Ko te Rongopai ki te ritenga a Ruka. Ūpoko tahi. Nā, i te mea he tokomaha kua anga ki te whakakaupapa i te kōrero o ngā mea kua whakatutukitia nei i waenganui i a tātou. He mea whakarite ki ngā mea i homai ki a tātou e te hunga i kite ā-kanohi i mahi hoki i te kupu. Ko ia ahau i mahara ai, i te mea kua āta whakatakina iho e ahau ngā mea katoa i te tīmatanga mai, kia tuhituhi whakatepa atu ki a koe, e Tiopira, e te tangata pai rawa, kia mātau ai koe ki te tūturutanga o ngā mea i whakaakona ai koe. Ka pānuitia te whānautanga o Hoani Kaiiriiri. Nō mua nō ngā rā o Herora kīngi o Hūria, tērā tohunga ko Hakaraia te ingoa, nō te wiki o Apiata. Ko tāna wahine hoki nō ngā tamāhine a Ārona, ko Erihāpeti tōna ingoa. He hunga tika hoki rāua i te aroaro o te Atua. Kāhore he hē o tā rāua haere i runga i ngā kupu ako katoa, i ngā tikanga a te Ariki. Nā, kāhore ā rāua tamariki, he pākoko hoki a Erihāpeti. Ā, i taua wā kua maha haere rawa ngā rā o tētahi, o tētahi. Nā, tūpono tonu, i a ia e mahi ana i ā te tohunga mahi i te aroaro o te Atua i te takanga o tāna wiki, e whakarite ana i ngā ritenga a ngā tohunga, ka taka māna te haere ki roto ki te whare tapu o te Ariki, tahu ai i te whakakakara. Nā, i waho te nuinga katoa o te iwi, e īnoi ana i te hāora whakakakara. Ā, ka puta mai ki a ia tētahi anahera a te Ariki, e tū ana i te taha matau o te āta whakakakara. Nā, ka ohorere a Hakaraia i tōna kitenga i a ia, ā, tau ana te wehi ki a ia. Otirā, ka mea te anahera ki a ia, Kaua e wehi, e Hakaraia, kua rangona hoki tāu inoi, Ā, ka whānau mai i tāu wahine, i a Erihāpeti, he tama māu. Ā, ka huaina e koe tōna ingoa, ko Hoani. Ā, ka whiwhi koe i te hari me te harakoa. Ā, he tokomaha hoki e hari i tōna whānautanga. E nui hoki ia i te aroaro o te Atua. E kore ia e inu i te waina, i te wai whakahaurangi rānei, Ā, ka kī ia i te Wairua Tapu, mai anō o te kōpū o tōna whaea. He tokomaha anō hoki o ngā tama o Īharaira ka whakatahuritia e ia ki te Ariki, ki tō rātou Atua. Ka haere anō ia i tōna aroaro i runga i te Wairua i te mana o Irāia, hei whakatahuri i ngā ngākau o ngā mātua ki ngā tamariki. I te hunga whakatuturi ki nga whakaaro o te hunga tika, hei whakarite mo te Ariki i tētahi iwi i āta takā mōna. Na, ko te meatanga o Hakaraia ki te anahera, Mā te aha ka mātau ai ahau ki tēnei mea? He koroheke nei hoki ahau, kua maha haere hoki ngā rā o tāku wahine. Na, Ka whakahoki te anahera, ka mea ki a ia, Ko Kapiriera ahau, kei te aroaro o te Atua tōku tūranga. Kua tonoa mai hoki ahau ki te kōrero ki a koe, ki te whakapuaki i tēnei rongopai ki a koe. Nanā ka noho puku koe, kāhore hoki e puta te kōrero i a koe, kia tae mai rā anō te rā e meatia ai ēnei mea. Mōu kīhai i whakapono ki aku kupu, ka mana nei i te wā e rite ai. Ā, tatari tonu te iwi ki a Hakaraia, me te mīharo anō i a ia e whakarō ana i roto i te whare tapu. Ā, i tōna putanga mai ki waho, kīhai ia i āhei te kōrero ki a rātou, ā, ka mōhio rātou kua kite ia i tētahi putanga atua ki a ia i roto i te whare tapu. Hono tonu tāna waitohu ki a rātou, me te wahangū anō. Ā, ka rite ngā rā hei minitatanga māna, ka hoki ia ki tōna whare. Nā, muri iho i aua rā ka hapū tāna wahine, a Erihāpeti. Ā, e rima ngā marama i whakangaro ai i a ia, ā, i mea ia, Ko tā te Ariki tēnei i mea ai ki ahau, i ngā rā i titiro mai ai ia ki te whakamutu i tōku tāwainga i roto i ngā tāngata. Ka pānuitia te whānautanga o Ihu. Na, i te ono o ngā marama, ka tonoa a Kapuriera te anahera e te Atua, ki tētahi pā o Karari, ko Nahareta te ingoa, ki tētahi wāhina i taumautia mā tētahi tangata, ko Hōhepa te ingoa, nō te whare o Rāwiri. Ko te ingoa o te wāhina, ko Meri. Nā, ko tōna haerenga ki roto, ki a ia ka mea, Tēnā koe, e te wahine kua manaakohia nei, kai a koe te Ariki, ko koe te manaakitia i roto i ngā wāhine. Otirā he nui tōna oho ki taua kupu, ka whakaaroaro ki te tikanga o tēnei ohotanga. Na, ka mea te anahera ki a ia, Kei wehi koe, e Meri, kua paingia hoki koe e te Atua. Nanā tērā koe e hapū. Ka whānau mai he tama, ā, ka huaina e koe tōna ingoa, ko Īhu. Ka nui ia. Ka kīia hoki ko te Tama a te Runga Rawa. Ā, ka hoatu ki a ia e te Ariki, e te Atua, te torōna o Rāwiri, o tōna pāpā. Hei kīngi hoki ia mō te whare o Hākopa ake ake, e kore anō e mutu tōna rangatiratanga. Na, ka mea a Meri ki te anahera, E pēhea tēnei? Kāhore nei hoki ahau e mōhio ki te tāne. Na, ka whakahoki te anahera, ka mea ki a ia, Ka tae te Wairua Tapu ki runga ki a koe. Ka taumarumaru iho te kaha o te Runga Rawa ki runga ki a koe. Nō reira hoki ka kīia te mea e whānau mai he tapu, ko te Tama a te Atua. Nā, ko tōu whanaunga ko Erihāpeti, kua hapū hoki ia i tōna rūruhitanga, he tama. Ā, ko te ono tēnei o ngā marama ki a ia, i kīia rā he pākoko. Kāhore hoki he kupu i ahu mai i te Atua i kore e whai mana. Anō rā ko Meri, Inā te pononga a te Ariki, kia pērātia ahau me tāu i kōrero ai. Ā, mawehe atu ana te anahera i a ia. Ka tono a Meri i a Erihāpeti. Na, ka whakatika a Meri i aua rā, ā, haere kakā ana ki te whenua pukepuke, ki tētahi pā o Hūrā. Ā, ka tomo ki te pā o Hakaraia, ka oha ki a Erihāpeti. Ā, nō te rongonga o Erihāpeti i te oha a Meri, ka koiri te tamaiti i roto i tōna kōpū. Nā, kua kī a Erihāpeti i te Wairua Tapu. Ā, he nui tōna reo ki te karanga, ka mea, Ka manaakitia koe i roto i ngā wāhine, ka manaakitia anō te hua o tōu kōpū. Nō hea hoki tēnei ki ahau, kia haere mai te whaea o tōku Ariki ki ahau? Nā, pā kau mai te reo o tāu oha ki ōku taringa, ka oho te tamaiti i tōku kōpū i te hari. Ka koa anō ia e whakapono ana, ka whakaritea hoki ngā mea i kōrerotia ki a ia e te Ariki. Te waiata whakawhetai a Meri. Ka mea a Meri, Ka whakanui tōku wairua i te Ariki, e hari ana tōku wairua ki te Atua, ki tōku Kaiwhakaora. Mōna i titiro ki te iti o tāna pononga. Tā te mea hoki, kātahi ahau ka kīia e ngā whakatipuranga katoa e haere ake nei, he wahine hari. He nui hoki ngā mahi a te mea kaha ki ahau, he tapu hoki tōna ingoa. He mahi tohu tāna ki te hunga e wehi ana ki a ia, ki tēnei whakatupuranga, ki tēnei whakatupuranga. Kua whakaputaina he kaha e ia, arā, e tōna ringa. Nāna te hunga whakakake i marara ai, i te whakaaro o ō rātou ngākau. Kua whakatakā e ia ngā piriniha i ō rātou torōna, ā, whakateiteitia ake ana te hunga iti. Kua whakakīia e ia te hunga mate hiakai ki ngā mea pai, kua tonoa kautia atu te hunga taonga. Kua tautokona e ia a Īharaira tāna pononga, he whakamahara hoki ki tāna mahi tohu. Ki a Āperahama rātou ko tāna whānau ake tonu atu, pērā hoki me tāna i kōrero ai ki ō tātou mātua. Nā, tata tonu ki te toru marama a Meri e noho ana ki a ia, ā, hoki ana ki tōna whare. Te whānautanga o Hoani Kaiiriiri. Ā, ka rite te taima o Irihāpeti e whānau ai. Nā, ka whānau he tama. Ā, ka rongo te hunga e tata ana me ōna whanaunga, kua whakanuia e te Ariki tōna aroha ki a ia. Nā, ka hari tahi me ia. Ā, i te waru o ngā rā ka haere mai rātou ki te kokoti i te tamaiti. Ka mea kia huaina e rātou ko Hakaraia, ko te ingoa o tōna pāpā. Nā, ka whakahoki tōna whaea, ka mea, Kāhore, engari me hua ia ko Hoani. Nā, ko tā rātou meatanga ki a ia, Arā, kāhore tēnei ingoa i huaina ki tētahi ōu whanaunga? Nā, ka ui rātou ki tōna pāpā, He mea waitohu ko wai tāna e pai ai kia huaina ki a ia. Ka mea ia ki tētahi papa tuhituhi, ā, ka tuhituhi, ka mea, Ko Hoani hei ingoa mōna. Ā, mīharo ana rātou katoa. Nā, whai reo tonu iho tōna māngai, ka matara tōna arero, ka kōrero ia, ka whakapai ki te Atua. Ā, tau ana te wehi ki te hunga katoa e noho tata ana ki a rātou. Ka kōrerotia ēnei mea katoa puta noa i te whenua pukepuke katoa o Hūria. Nā, ka rongoātia ēnei mea e te hunga katoa i rangona ai ki roto ki ō rātou ngākau, ka mea, He tamaiti i aha āianei tēnei? I a ia hoki te ringa o te Ariki. Te poropititanga a Hakaraia. Nā, kua kī a Hakaraia, tōna pāpā, i te Wairua Tapu, ka poropiti, ka mea. Kia whakapaingia te Ariki, te Atua o Īharaira, kua titiro mai hoki ia, kua hoko i tāna iwi. Kua whakaarahia ake e ia he haona whakaora mō tātou, i roto i te whare o Rāwiri, o tāna pononga. Ko tāna hoki ia i kōrerotia e te māngai i o āna poropiti tapu, nō te tīmatanga mai anō o te ao, hei whakaora i a tātou, i ō tātou hoa whawhai, i te ringa anō o te hunga katoa e kino ana ki a tātou. Hei whakaputa i te mahi tohu ki ō tātou tūpuna, hei whakamahara ki tāna kawenata tapu, ki te oati i oati ai ia ki a Āperehama, ki tō tātou tupuna, kia tukuna mai e ia ki a tātou he ora i te ringa o ō tātou hoa whawhai. Kia mahi wehi kore tātou ki a ia, i runga i te tapu, i te tika, ki tōna aroaro, i ngā rā katoa e ora ai tātou. Ā, ko koe e tama, ka kīia ko te poropiti a te Runga Rawa. E haere hoki koe i te aroaro o te Ariki, hei whakapai i ōna ara. Hei whakamātau i tāna iwi ki te ora, i ō rātou hara e murua ana. He mea hoki nā te aroha, nā te mahi tohu a tō tātou Atua. Nā reira hoki i puta mai ai te pūaotanga o runga ki a tātou, hei whakamārama i te hunga e noho ana i te pōuri, i te ātārangi hoki o te mate. Hei whakatika i ō tātou waewae ki te huarahi o te rangimārie. Nā, ka tupu taua tamaiti, ā, ka kaha haere tōna wairua, ā, noho ana i ngā koraha, taea noatia te rā e whakakitea ai ia ki a Īharaira. Ūpokorua, Te whānautanga o Ihu. I aua rā ka whakatakotoria he tikanga e Hīhā Ākuhata kia tuhituhia te ao katoa. Ko te tuhituhinga tuatahi tēnei i meatia i te wā ko Kuirinia te kāwana o Hīria. Ā, ka haere ngā tāngata katoa kia tuhituhia, ia tangata, ia tangata, ki tōna ake pā. I haere atu anō a Hōhepa i Kararī, i te pā i Nahareta, ki Hūria, ki te pā o Rāwiri, ko Pēterehema te ingoa. Nō te mea nō te whare ia, nō te kāwei o Rāwiri. Kia tuhituhia ai rāua ko tāna wahine taumau, ko Meri, e hapū ana ia. Ā, i a rāua i reira, ka rite ngā rā e whānau ai ia. Nā, ka whānau tāna mātāmua, ā, takaia ana e ia ki ngā kākahu, ka whakatakotoria ki te takotoranga kai mā ngā kararehe, nō te mea kāhore he wāhi mō rātou i te whare. Ngā hēpara me ngā anahera. I taua wāhi hoki ētahi hēpara e noho koraha ana, e tiaki ana i tā rātou kāhui i te pō. Nā, tū ana tētahi anahera a te Ariki i ō rātou taha, ā, whiti ana te korōria o te Ariki ki a rātou. Ā tawhio noa, ā, nui whakaharahara tō rātou wehi. Nā, ka mea te anahera ki a rātou, Kaua e mataku, tā te mea he kaikauwhau tēnei ahau ki a koutou mō te hari nui, Meake puta mai ki te iwi katoa. Nō nāianei hoki i whānau ai he Kaiwhakaora mō koutou, i te pā o Rāwiri, arā a te Karaiti, te Ariki. Ko te tohu tēnei ki a koutou, e kite koutou i te tamaiti ka oti te tākai ki te kākahu e takoto ana i te takotoranga kai mā ngā karerehe. Nā, ohorere tonu ko tētahi ope nui o te rangi, e tū tahi ana me taua anahera, e whakamoemiti ana ki te Atua, e mea ana, Kia whai korōria te Atua i runga rawa, kia mau te rongo ki runga ki te whenua, me te whakaaro pai ki ngā tāngata. Ā, ka mawehe atu ngā anahera i a rātou ki te rangi. Ka mea ngā hēpara tētahi ki tētahi, Tātou ka haere ki Pēterehema, kia kite i tēnei mea kua puta nei, kua whakapuakina mai nei e te Ariki ki a tātou. Nā, kaikā tonu tā rātou haere, ā, ka kite i a Meri, i a Hōhepa, i te tamaiti hoki e takoto ana i te takotoranga kai mā ngā kararehe. Ā, nō ka kite, ka whakapuakina te mea i kōrerotia ki a rātou mō tēnei tamaiti. Ā, mīharo ana ngā kaiwhakarongo katoa ki ēnei mea i kōrerotia nei ki a rātou e ngā hēpara. Ko Meri ia i āta rongoā i ēnei mea katoa, me te whakaaroaro i roto i tōna ngākau. Na, ka hoki ngā hēpara me te whakakorōria me te whakamoemiti ki te Atua, mō ngā mea katoa i rongo nei, i kite nei rātou, i rite nei ki ngā mea i kōrerotia ki a rātou. Ka whakaingoatia a Ihu. Ā, nō ka rite ngā rā e waru e kotia ai te tamaiti, ka huaina tōna ingoa ko Īhu. Ko tā te anahera i hua ai i te mea kāore anō i hapū tōna whaea. Ka tāpaea a Ihu i roto i te temepara. Ā, ka rite ngā rā e purea ai te whaea, e whakaritea ai te ture a Mohi, ka kawea ia e rātou ki Hiruhārama, kia tapaia ki te Ariki. Kia pērātia me te mea i tuhituhia ki te ture a te Ariki. Ko ngā tāne katoa e oroko puta mai i te kōpū e kīa he tapu ki te Ariki. Kia hoatu anō he patunga tapu, te mea i kōrerotia i roto i te ture a te Ariki. Kia rua kūkupa, kia rua rānei pī kūkupa. Nā, i Hiruhārama tētahi tangata, ko Himiona te ingoa. He tangata tika, he tangata whakaaro, e tatari ana ki te whakaharinga o Īharaira. Kei runga hoki te Wairua Tapu i a ia. Nā, kua whakamaharatia ia e te Wairua Tapu, e kore ia e kite i te mate. Kia kite rā anō ia i tā te Ariki Karaiti. Nā, ka haere ia ki te temepara, he meatanga nā te Wairua, ā, i ngā mātua e mau ana i te tamaiti, i a Īhu, kia meatia ai e raua ki a ia tā te ture i whakarite ai, ka tango ia i a ia ki ōna ringa, ka whakapai ki te Atua, ka mea, Kātahi, e te Ariki, Ka tukua tāu pononga kia haere i runga i te rangimārie, ka pērā me tāu i kōrero ai. Ka kite nei hoki ōku kanohi i tāu whakaoranga. Ka whakatakotoria nei e koe ki te aroaro o ngā iwi katoa, hei whakamārama e kite ai ngā tauiwi, hei korōria hoki mō tāu iwi, mō Īharaira. Ā, mīharo tonu a Hōhepa rāua ko tōna whaea ki ngā kupu i kōrerotia mōna. Nā, ka manaaki a Himiona i a rāua, ā, ka mea ki tōna whaea, ki a Meri, Nanā, ka waiho tēnei tama hei takanga, hei aranga mō te tini o te tangata i roto i a Īharaira, hei tohu hoki e kōrerotia kinotia. Ai rā ka tika atu anō te hoari, ā, puta nō i tōu ake wairua, e hurahia ai ngā whakaaro o ngā ngākau maha. Ā, tērā hoki tētahi ko Ana, he poropiti, he tamāhine nā Panuera, nō te iwi o Āhera. Kua kaumātua ia, e whitu ngā tau o tōna wāhinatanga ake i noho ai i te tāne. He pouaru kua 84 rawa ōna tau e pērā ana. Heoi, kīhai i mahue i a ia te temepara. He karakia tonu tāna, he nohopuku, he īnoi, i te pō, i te ao. Nā, ka tae atu ia i taua hāora anō, ka whakawhetai ki te Ariki, ā, kōrerotia ana ia e ia ki te hunga katoa o Hiruhārama, e tatari ana ki te whakaoranga. Te hokinga ki Nahareta. Ā, nō ka oti ngā mea katoa e rite ana ki tā te Ariki ture, ka hoki rātou ki Kararī, ki tō rātou ake pā, ki Nahareta. Nā, ka tupu te tamaiti, ka pakari haere, ka kī i ngā whakaaro nunui, ā, i runga i a ia te aroha noa o te Atua. Ko Īhu te tamaiti i roto i te temepara, ā, i haere ōna mātua i ia tau, i ia tau, ki Hiruhārama i te hākari o te Kapenga. Ā, ka 12 ōna tau, ka haere rātou i runga i ngā ritenga o te hākari. Ā, ka rite ngā rā, i a rāua e hoki ana, ka whakaware iho te tamaiti, a Īhu, i Hiruhārama. Kīhai hoki ōna mātua i mōhio. I mahara hoki rāua kei roto ia i te tira. Nā, ka haere. Kotahi te rā ki te ara, ā, ka rapu rāua i a ia i roto i ngā whanaunga, i ā rāua tāngata hoki i mōhio ai. Ā, nō te korenga i kitea ia, hoki ana rāua ki Hiruhārama, ki te rapu i a ia. Ā muri iho i ngā rā e toru, ka kitea ia i roto i te temepara, e noho ana i waenganui o ngā kaiwhakaako, e whakarongo ana ki a rātou, e ui ana ki a rātou. Ā, mīharo katoa ki tōna mātauranga, ki āna kōrero, te hunga i rongo ki a ia. Ā, nō ka kite rāua i a ia, ka tino mīharo, ka mea tona whaea ki a ia, E tama, he aha koe i pēnei ai ki a māua? Pōuri noa iho māua ko tōu pāpā, i a māua e rapu nei i a koe. Ka mea ia ki a rāua, He aha kōrua i rapu ai i ahau? Kīhai kōrua i mahara kia noho ahau i te whare o tōku matua? Heoi, kīhai rāua i mātau ki te kupu i kōrerotia rā e ia ki a rāua. Nā, ka haere tahi atu ia me rāua, ka tae ki Nahareta, ka ngohengohe ia ki a rāua. Ko tōna whaea ia i rongoā i ēnei kupu katoa i roto i tōna ngākau. Nā, ka kake haere a Īhu te whakaaro nui, te kaumātua, ka paingia anō e te Atua e te tangata. Ūpoko 3. Te kauwhautanga a Hoani Kaiiriiri. Nā, i te 15 o ngā tau o te rangatiratanga o Taipiri-a-Hīhā, i a Ponotia Pirato e kāwana ana i Hūria, i a Herora e te tarakī ana i Kararī, i tōna teina hoki i a Piripi e te tarakī ana i Uturia, i te whenua hoki o Tarakonaiti, ko Raihānia e te tarakī ana i Apirini. Ko Anaha raua ko Kaiapa ngā tohunga nui, ka puta te kupu a te Atua ki a Hoani, tama a Hakaraia ki te koraha. Nā, ka haere mai ia ki ngā wāhi katoa e pātata ana ki Horano, ka kauwhau i te iriiri rīpenetā hei murunga hara. I pērā anō ia me te mea i tuhituhia ki te pukapuka o ngā kōrero a Ihāia poropiti. He reo nō tētahi i te koraha e karanga ana, Whakapaia te huarahi o te Ariki, whakatikaia ōna ara. Ka whakakīia ngā awaawa katoa, ka whakahoroa ngā maunga me ngā pukepuke katoa. E meinga hoki kia tika ngā wāhi kōpikopiko, ko ngā wāhi taratara hei ara māeneene. Ā, e kite ngā kikokiko katoa i te whakaoranga a te Atua. Nā reira, ka mea ia ki ngā mano i haere kia iriiria e ia, E te uri nākahi! Nā wai koutou i whakamahara kia rere i te riri meāke puta mai? Nā, whakaputaina ngā hua e rite ana ki ō te rīpenetā, kei anga, kei mea i roto i a koutou, ko Āperahama tō tātou matua. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, e āhei ana anō i te Atua te whakaara tamariki ake mā Āperahama i roto i ēnei kōhatu. Nā, ināianei anō kei te pā te toki ki te pakiaka o ngā rākau. Ki te kāhore tētahi rākau e hua i te hua pai, ka tuaina, ka makā ki te ahi. Na, ka ui ngā mano ki a ia, ka mea, Me aha rā mātou? Na, ka whakahoki ia, ka mea ki a rātou. Ko te tangata i ngā koti e rua, kia hoatu ki te tangata kāhore ōna, me te tangata he kai tāna, kia pērā anō. Na, ka haere mai hoki ngā pupurikana kia iriiria, ka mea ki a ia. E te Kaiwhakaako, me aha mātou? Ka mea ia ki a rātou, Kei nui ake i ngā mea i whakaritea mā koutou tā koutou e tango ai. Ka ui anō hoki ngā hōia ki a ia, ka mea, Me aha hoki mātou? Nā, ko tāna meatanga ki a rātou, Kaua e tūkinotia tētahi, Kaua e muru noa i tētahi mea, kāti anō mā koutou kō koutou utu. Nā, i te iwi e tatari ana, e whakaaroaro katoa ana i roto i ō rātou ngākau ki a Hoani, mehemea ko te Karaiti ia, ka whakahoki a Hoani, ka mea ki a rātou katoa, Ko ahau nei he iriiri tāku i a koutou ki te wai. Kei te haere mai ia tētahi he kaha rawa ake i ahau, e kore ahau e tau hei wewete i te here o ōna hū. Māna koutou e iriiri ki te Wairua Tapu, ki te kāpura. Ko tāna mea tahi kei tōna ringa, he tino tahi i tāna patunga wīti, hei kohi hoki i te wīti ki roto ki tāna whare wīti. Ko te pāpapa ia e tahuna ki te kāpura, e kore e tina ia. He maha atu anō āna kupu whakahau i kauwhau ai ia i te rongopai ki te iwi. Otirā nā tōna riringa i a Herora te Taraki mō Herōriaha, mō te wahine a tōna tuakana a Piripi, ā, mō ngā kino katoa hoki i meinga e Herora, ka āpititia atu e Herora tēnei ki runga i ērā katoa Tūtakina ana e ia a Hoani ki te whare herehere. Te iriiringa o Ihu. Na, ka poto katoa te iwi te iriiri, i a Ihu kua oti te iriiri, a, i a ia e inoi ana, ka tūwhera te rangi, a ka heke iho te Wairua Tapu. Ka heke tinana iho anō he kūkupa ki runga ki a ia, ā, ka puta mai he reo nō te rangi, e mea ana, Ko koe tāku Tama i aroha ai, tāku i āhuareka ai. Te whakapapa o Īhu. Na, ko Īhu, I a ia i tīmata ai ki te whakaako, kei te 30 ōna tau, ā, ki tā te tangata kī, he tama ia nā Hōhepa, tama a Heri. Ko ia he tama nā Matatā, tama a Rīwai, tama a Meriki, tama a Iana, tama a Hōhepa, Tama a Matatiaha, tama a Āmoho, tama a Nahumu, tama a Ehiri, tama a Nakai, tama a Maata, tama a Matatiaha, tama a Hemei, tama a Hōhepa, tama a Hūrā, tama a Hoana, tama a Reha, tama a Herupapera, tama a Haratiera, tama a Neri, tama a Mereki, tama a Ari, tama a Kohama, tama a Eremorama, tama a Ere, tama a Hohe, tama a Eriētere, tama a Horimi, tama a Matatā, tama a Rīwai, tama a Himiona, tama a Hūrā, tama a Hōhepa, tama a Honana, tama a Eriakimi, tama a Merea, tama a Menana, tama a Matata, tama a Nātana, tama a Rāwiri, tama a Hehe, tama a Ōpere, tama a Poaha, tama a Haramono, tama a Nāhona, tama a Aminarapa, tama a Arame, tama a Heteromo, tama a Parete, tama a Hūrā, tama a Hākopa, tama a Īhaka, tama a Āperehama, tama a Tera, tama a Nahora, tama a Haruku, tama a Rakau, tama a Pereke, tama a Ēpere, tama a Haraha, tama a Kainana, tama a Arapahata, tama a Hema, tama a Noa, tama a Rameka, tama a Matuhara, tama a Ēnoka, tama a Iarere, tama a Marerēre, tama a Kainana, tama a Ēnoha, tama a Heta, tama a Ārama, a te tama a te Atua. Upoko wha, Te whakamātautau i a Ihu. Na, ko Ihu, kī tonu i te Wairua Tapu. Hoki atu ana i Horano, ā, ka ārahina e te Wairua i te koraha. Mō ngā rā e 40 whakamātautauria ai e te rēwera. Kīhai ia i kai i tētahi mea i aua rā, ā, nō ka pahemo, ka hiakai ia. Nā, ka mea te rēwera ki a ia, Ki te mea ko te tama koe a te Atua, kīia iho tēnei kohatu kia meinga hei taro. Nā, ka whakahoki a Ihu ki a ia, ka mea, Kua oti te tuhituhi, E kore e ora te tangata i te taro kau. Kātahi ka ārahina ia e ia ki runga, ā, mea kau iho, kua whakakitea ki a ia ngā rangatiratanga katoa o te ao. Ka mea te rēwera ki a ia, Māku e hoatu ki a koe tēnei rangatiratanga katoa, me te korōria o ēnei mea. Kua tukuna hoki ki ahau, ā, ka hoatu e ahau ki tāku e pai ai. Nā, ki te koropiko koe ki tōku aroaro mōu katoa. Nā, ka whakahoki a Ihu ki a ia, ka mea, Kua oti te tuhituhi. Me koropiko koe ki te Ariki, ki tōu Atua. Me mahi anō ki a ia anake. Nā, Ka kawea ia e ia ki Hiruhārama, ā, whakatūria ana ki runga ki te keokeonga o te temepara. Nā, ka mea ia ki a ia, Ki te mea ko te tama koe a te Atua, rere atu i konei ki raro. Kua oti hoki te tuhituhi, ka kōrerotia iho koe e ia ki āna anahera, kia tiakina koe, ā, mā rātou koe e hiki ake ki ō rātou ringa, kei tūtuki tōu waewae ki te kōhatu. Nā, ka whakahoki a Ihu, ka mea ki a ia, Kua takoto te kōrero, aua e whakamātautau ki te Ariki, ki tōu Atua. Ā, ka mutu katoa ngā whakamātautauranga a te rēwera, ka mawehe atu i a ia mō tētahi wāhi. Ka tīmata a Īhu i tāna mahi i Karerī. Nā, ka hoki a Īhu i runga i te kaha o te Wairua ki Karerī, ā, haere ana tōna rongo, ā, puta noa i ngā wāhi tata katoa. Ka whakaako ia i roto i ō rātou whare karakia, me te whakakorōria te katoa i a ia. Ka makaia atu a Īhu i Nahareta. Nā, ka haere ia ki Nahareta, ki te wāhi i whāngaia ai ia, ā, ka tomo i te rā Hāpati ki te whare karakia. Ko tāna hanga hoki ia, ka whakatika ki te kōrero pukapuka. Ā, ka hoatu ki a ia te pukapuka a Ihāia poropiti. Ā, nō ka wherahia te pukapuka, ka kitea e ia te wāhi i tēnei tuhituhinga. Kai ahau te Wairua o te Ariki, nāna nei hoki ahau i whakawahi, hei kauwhau i te rongopai ki te hunga rawakore. Kua tonoa ahau e ia ki te kauwhau ki ngā herehere kia haere noa, ki ngā matapō kia titiro, ki te tuku i te hunga e marū ana kia haere noa atu, ki te kauwhau i te tau manokohanga mai a te Ariki. Nā, ka kopia e ia te pukapuka, ka hoatu ki te kaitiaki, ā, noho ana. Nā, ka titiro matatau ki a ia ngā kanohi o te hunga katoa i roto i te whare karakia. Kātahi ia ka anga, ka kōrero ki a rātou. Nō nāianei, i ō koutou taringa e whakarongo mai nei, i mana ai tēnei karaipiture, ā, i whakapai rātou katoa ki a ia, i mīharo ki ngā kupu pai i puta i tōna māngai. Ka mea rātou, Ehara āianei tēnei i te tama a Hohepa? Ka mea ia ki a rātou, Tērā pea e puaki mai i a koutou tēnei kupu whakarite ki ahau. E Rata! Rongoā koe i a koe anō. Ko ngā mea i rongo ai mātou, kua meinga ki Kaperenauma, meinga hoki ki konei, ki tōu whenua. I mea anō ia, He pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore te poropiti e manaakohia i tōna ake whenua. Otirā, he pono tāku e mea nei ki a koutou, he tokomaha ngā pouaru i roto i a Īharaira i ngā rā i a Irāia, i te rangi kua oti te kōpani i ngā tau e toru, i ngā marama e ono. i te matekaitanga nui o te whenua katoa. Heoi, kīhai a Iraia i tonoa ki tētahi o rātou, ki a Harepata anake o Hairona, ki te wahine pouaru. He tokomaha hoki ngā repera i roto i a Īharaira i ngā rā o Eriha poropiti, ā, kīhai tētahi o rātou i whakamākia, Ko Nāmana anake, ko te Hīriani. Ā, kī tonu i te riri te hunga katoa i te whare karakia, i te rongonga ki ēnei mea. Nā, ko tō rātou whakatikanga ake, ka maka i a ia ki waho o te pā. Ā, ārahina ana ia ki te pari o te puke i hangā ai tō rātou pā, kia whakatakā ai ia ki raro. Otirā i tika ia rā waenganui o rātou, ā, haere ana. He tangata he wairua poke tōna. Ā, ka tae ki Kaperenauma, ki tētahi pā o Karirī, ka whakaako i a rātou i te hāpati. Nā, ka mīharo rātou ki tāna ako, i whai mana hoki tāna kupu. Nā, i te whare karakia tētahi tangata, he wairua rēwera poke tōna, nui atu tōna reo ki te karanga, ka mea, Kāti rā! He aha mātou nāu, e Ihu o Nahareta? Kua tae mai koe ki te whakangaro i a mātou? E mōhio ana ahau ki a koe, ko wai koe, ko te Mea Tapu a te Atua. Nā, rīria iho ia e Ihu, ka mea ia, Kāti te kōrero, puta mai hoki i roto i a ia. Kātahi anō te rēwera ka turaki i a ia ki waenganui, ā, puta mai ana i roto i a ia, kīhai hoki tērā i ahatia. Nā, tau ana te mīharo ki a rātou katoa, ka kōrerorero tētahi ki tētahi, ka mea, He aha tēnei kupu? Mana tonu nei hoki tāna tono i ngā wairua poke, kaha tonu, ā, puta mai ana ki waho. Ā, pakū ana tōna rongo puta noa i ngā wāhi tūtata katoa. Ka whakaoratia e Ihu te tini tāngata. Ā, ko tōna whakatikanga i te whare karakia, tomo tonu ki te whare o Haimona. Nā, e mate ana te whaea o te wahine a Haimona. He nui te kirikā, ka inoi rātou ki a ia mōna. Nā, ka tū ia ki runga i a ia, ā, rīria iho te kirikā, ā, mutu ake, nā, ara tonu ake ia kai te taka mea mā rātou. I te tōenetanga o te rā, ka kawea mai ki a ia e ngā tāngata katoa ngā mea o rātou e mate ana i te tini o ngā mate. Nā, whakapākia iho e ia ōna ringa ki tēnei, ki tēnei o rātou, ā, ora ake rātou. He tokomaha hoki te hunga i puta mai ngā rēwera i roto i a rātou. I karanga hoki aua wairua i mea. Ko te Tama koe a te Atua! Ā, rīria ana rātou e ia, kīhai i tukua kia kōrero, i mātau hoki rātou ko te Karaiti ia. Ka kauwhau a Ihu i ngā whare karakia. Ka ao te rā, ka puta atu ia, ka haere ki tētahi wāhi koraha. Ā, ka rapu ngā mano i a ia, ka tae ki a ia, nā, puritia ana ia, ka whakarērea rātou e ia. Ka mea ia ki a rātou, Me kauwhau e ahau te rangatiratanga o te Atua ki ērā atu pā anō, koia hoki ahau i tonoa mai ai. Ā, kauwhau ana ia i ngā whare karakia o Karirī. Upoko rima. Ka karanga a Īhu i ngā ākonga tuatahi. Ā, i te mano e āki ana ki a ia ki te whakarongo ki te kupu a te Atua, nā, e tū ana ia i te taha o te roto o Kenehareta. Nā, ka kite ia i ētahi kaipuke e rua e tū ana i te taha o te roto. Ko ngā kaihao ia kua riro i runga, e horoi ana i ā rātou kupenga. Nā, ka eke ia ki tētahi o ngā kaipuke, ki tō Haimona, ka mea ki a ia kia neke atu ki waho tata. Nā, noho ana ia whakaakona ana e ia te mano i runga i te kaipuke. Ā, ka mutu tana kōrero, ka mea ia ki a Haimona, Neke atu ki tētahi wāhi hōhonu, ka tuku ai i ā koutou kupenga ki te hao. Nā, ka whakahoki a Haimona, ka mea ki a ia, E kara, mahi noa mātou i te pō roa nei, tē mau tētahi. Heoi, nāu, nā te kupu, me tuku e ahau te kupenga. Ā, nō tā rātou meatanga i tēnei, he 10,000 ngā ika i mau i a rātou. Ka whakapakaru tā rātou kupenga. Nā, ka tāwhiri rātou ki ō rātou hoa i tērā o ngā kaipuke kia hoe mai hei hoa mō rātou. Ā, i tō rātou taenga mai, whakakīia ana ngā kaipuke e rua, nō ka whakatotohu. Otia, nō te kitenga o Haimona Pita, ka hinga iho ki ngā turi o Īhu, ka mea, Mawehe atu i ahau, e te Ariki, he tangata hara hoki ahau. Mau tonu hoki tōna mīharo me tō ōna hoa katoa, ki te haonga o ngā ika i hoea nei e rātou. I pērā anō hoki a Hēmi rāua ko Hoani, he tama rāua nā Hepiri, he hoa hoki nō Haimona. Nā, ka mea a Īhu ki a Haimona, Kaua e mataku. I ēnei wā e takoto ake nei ka hao tāngata koe. Ā, ka whakauria ngā kaipuke ki uta, mahue ake ngā mea katoa i a rātou, ā, aru ana i a ia. Ka whakaoratia e Īhu te tāne. Nā, i a ia i tētahi o ngā pā, nā, ko tētahi tangata kapi tonu i te repera. Ā, i tōna kitenga i a Īhu, ka takoto tāpapa, ka īnoi ki a ia, ka mea, E te Ariki, ki te pai koe, e taea ahau e koe te mea kia mā. Nā, ka totoro tōna ringa ka pā ki a ia, ka mea, E pai ana ahau, kia mā koe. Ā, mutu tonu ake tōna repera. Ā, ka whakatūpato ia i a ia kia kaua e kōrerotia ki te tangata, engari, haere, kia kite te tohunga i a koe, kawea atu hoki mō tōu whakamākanga ngā mea i whakaritea e Mohi hei mea whakaatu ki a rātou. Heoi, tino pakū atu ana tōna rongo, he tokomaha noa atu hoki i huihui ki te whakarongo, kia whakaorangia ai e ia ō rātou ngoikoretanga. Otirā, haere ana ia, ko ia anake ki te koraha ki te inoi. Ka whakaora a Īhu i te tangata pararūtiki. Ā, i tētahi o aua rā, e whakaako ana ia me te noho anō ngā Parihi me ngā kaiwhakaako o te ture. I haere mai nei i ngā kāinga katoa o Karirī, o Hūria, o Hiruhārama. I reira anō te kaha o te Ariki hei whakaora i a rātou. Nā, ka kawea mai e ētahi tāngata i runga i te moenga tētahi tangata, he pararūtiki, mea noa rātou kia kawea ia ki roto kia whakatakotoria ki tōna aroaro. Ā, i te korenga e kitea e rātou he huarahi hei kawenga mai i a ia ki roto, i te mano o te tangata, ka kakia te whare, ā, tukua iho ana ia rā ngā taira, me te moenga anō ki waenganui, ki te aroaro o Īhu. Ā, i tōna kitenga i tō rātou whakapono, ka mea ia ki a ia, E hoa, ka oti ōu hara te muru. Nā, ka anga ka whakaaroaro ngā karaipi me ngā Parihi, ka mea, Ko wai tēnei nāna ngā kupu kohukohu? Ko wai hei muru hara? Ko te Atua anake! Otirā i mōhio a Ihu ki ā rātou whakaaroaronga, ka oho ka mea ki a rātou, He aha tā koutou e whakaaroaro nā i roto i ō koutou ngākau? Ko tēhea te mea takoto noa? Ko te mea, Ka oti ōu hara te muru? Ko te mea rānei, Whakatika, haere. Otiia kia mātau ai koutou he mana muru hara tō te Tama a te Tangata i runga i te whenua. Ka mea ia ki te pararūtiki, Ko tāku kupu tēnei ki a koe, Whakatika, tangohia ake tōu moenga, haere ki tōu whare. Nā, whakatika tonu ake ia i tō rātou aroaro, tangohia ake ana te mea i takoto ai ia, haere ana ki tōna whare, me te whakakorōria i te Atua. Nā, mīharo ana rātou katoa, ka whakakorōria i te Atua. Kī tonu hoki rātou i te mataku, ka mea, Puta kē ngā mea i kite nei tātou ināianei. Ka karanga a Īhu i a Rīwai. Ā, i muri i ēnei mea, ka haere ia, ka kite i tētahi pupurikana, ko Rīwai te ingoa, e noho ana i te wāhi tango takoha, ka mea ki a ia, Arumia mai ahau. Nā, whakarērea ake e ia ngā mea katoa, whakatika ana, aru ana i a ia. Nā, ka takā e Rīwai he hākari nui māna i tōna whare. He tokomaha hoki ngā pupurikana me ngā tāngata kē i noho tahi rātou. Nā, ka amuamu ngā Parihi me ō rātou karaipi ki āna ākonga, ka mea, He aha koutou ka kai tahi ai, ka inu tahi ai me ngā pupurikana, me ngā tāngata hara? Nā, ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, Kāhore he aha o ngā tāngata ora e meatia ai e te rata, engari o te hunga e mate ana. Kīhai ahau i haere mai ki te karanga i te hunga tika, engari i te hunga hara, kia rīpenetā. Te take e pā ana ki te nohopuku. Nā, ka mea rātou ki a ia, Ko ngā ākonga o Hoani hono tonu te noho puku, te īnoi, me ngā ākonga anō a ngā Parihi, ko au ia e kai ana, e inu ana. Nā, ko te meatanga a Ihu ki a rātou, E taea rānei e koutou te mea kia noho puku ngā tama o te whare mārena, i te mea kei a rātou te tāne mārena hou? Nā, tērā e tae mai ngā rā, ā, ina tangohia te tāne mārena hou i a rātou, kātahi rātou ka noho puku i aua rā. I kōrerotia anō e ia tētahi kupu whakarite ki a rātou. E kore e haea e te tangata tētahi wāhi o te kahu hou, hei pāpaki mō te kahu tawhito, kai pakarū te mea hou. Ā, e kore te pāpaki i tangohia i te mea hou e hāngai ki te mea tawhito. E kore hoki te tangata e riringi i te waina hou ki ngā ipu tawhito, kei pakaru ngā ipu i te waina hou, nā, ka maringi, ā, kore ake ngā ipu. Engari me riringi te waina hou ki ngā ipu hou. Ka inu hoki te tangata i te waina tawhito, e kore ia e hiahia ki te mea hou. E mea hoki ia, Erangi te mea tawhito. Ūpoko ono, Te take e pā ana ki te hāpati. Nā, i te hāpati ka haere ia rā waenga wīti, ā, katohia ana e āna ākonga ngā puku, wīti, kainga ake, he mea kōmukumuku ki te ringa. Nā, ka mea ētahi o ngā Parihi, Hei aha koutou ka mahi ai i te mea e kore e tika kia mahia i te hāpati? Nā, ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, Kahore ianei koutou i kite i tā Rāwiri i mea ai, i a ia e mate ana i te hiakai, rātou ko ōna hoa, i tōna tomokanga ki te whare o te Atua, ka tango ia i ngā taro aroaro, nā, kainga ana e ia, hoatu ana hoki ki ōna hoa. Ko ngā mea kīhai nei i tika kia kainga, engari mā ngā tohunga anake. I mea anō ia ki a rātou, Ko te Tama a te tangata te Ariki o te hāpati. Te tangata i te ringa memenge. Ā, i tētahi atu hāpati, ka tomo ia ki te whare karakia, ka whakaako. I reira anō tētahi tangata, ko tōna ringa matau kua memenge. Ka titiro whakamau ngā karaipi me ngā parihi ki a ia, me kore ia e whakaora i te hāpiti, kia whai take ai hei whakawākanga mōna. Na, ka mōhio ia ki ō rātou whakaaro, ka mea ki te tangata i te ringa memenge, Whakatika, e tū ki waenganui. Ā, whakatika ana ia, tū ana. Kātahi ka mea a Īhu ki a rātou, Māku hoki e ui ki a koutou. He mea tika rānei te mahi pai i te hāpati, te mahi kino rānei, te whakaora, te whakamate rānei? Nā, ka tirotiro ia ki a rātou katoa, ka mea ki taua tangata, Totoro mai tō ringa. Ā, pērā ana ia, nā, kua ora anō tōna ringa. Nā, kī tonu rātou i te honohono wā, ka kōrerorero ki a rātou anō, me aha rānei a Ihu e rātou. Ka whiriwhiria e Ihu ngā āpōtoro 12. Ā, i aua rā ka haere ia ki te maunga ki te īnoi. He īnoi tonu tāna i te roa o te pō ki te Atua. Ā, ka ao te rā, ka karangatia e ia āna ākonga. Ka whiriwhiria e ia 12 o rātou, ā, huaina ana hoki e ia hei āpōtoro. Ko Haimona, i huaina hoki e ia ko Pita, ko tona teina ko Anaru, ko Hēmi raua ko Hoani, ko Piripi raua ko Patoromu, ko Matiu rāua ko Tamati, ko Hēmi tama a Arapiu, ko Haimona e kīia nei ko Heroti, ko Hūrā tama a Hēmi, ko Hūrā Ikariote hoki, ko ia nei te kaituku. Ka ako, ka whakaora a Ihu. Nā, ka heke ngātahi iho rātou, tū ana i tētahi wāhi tairite, rātou ko te rōpū o āna ākonga, me te huihuinga nui o te iwi i Hūria katoa, i Hiruhārama, i te taha hoki o te moana o Tāira, o Hairona. I haere mai nei ki te whakarongo ki a ia, kia whakaorangia hoki ō rātou mate, me te hunga anō e whakatoia ana e ngā wairua poke, ā, whakaorangia ana rātou. I whai anō te mano katoa kia pā ki a ia, i puta hoki he kaha i a ia, ā, whakaorangia ana rātou katoa. Te hari me te pōuri. Nā, ka titiro ōna kanohi ki āna ākonga, ka mea ia, Ka koa koutou e ngā rawakore, mō koutou hoki te rangatiratanga o te Atua. Ka koa koutou e hiakai nei ināianei, ka mākona hoki koutou. Ka koa koutou e tangi nei ināianei, e kata hoki koutou. Ka koa koutou ina kinongia koutou e ngā tāngata, ina wehea atu i roto i a rātou, ina tāwaia, Ina rukea atu tō koutou ingoa, ānō he mea kino, mō te whakaaro ki te Tama a te tangata. Kia hari i taua rā, me te tūpekepeke, he nui hoki tō koutou utu i te rangi. I pērātia hoki ngā poropiti e ō rātou mātua. Otirā, auē te mate mō koutou, mō te hunga taonga! Kua riro hoki i a koutou tō koutou whakamārie. Auē te mate mō koutou, mō te hunga e mākona ana ināianei, e mate hoki koutou i te hiakai. Auē te mate mō koutou, mō te hunga e kata ana ināianei, ka auē hoki koutou ka tangi. Auē te mate mō koutou, ua kōrerotia paitia koutou e ngā tāngata katoa. I pērā hoki ō rātou mātua ki ngā poropiti teka. Te aroha ki ngā hoariri. Nā, ko tāku kupu tēnei ki a koutou e whakarongo mai nei, Arohaina ō koutou hoa whawhai. Kia pai te mahi ki te hunga e kino ana ki a koutou. Manaakitia te hunga e kanga ana i a koutou, me inoi mō te hunga e whakawhiu ana i a koutou. Nā, ki te pākia tōu pāpāringa e tētahi, whakaangahia atu hoki tētahi. Ki te tangohia tōu ngeri e tētahi, kaua e kaiponuhia tōu koti. Hoatu ki ngā tāngata katoa e inoi ana ki a koe. Kaua hoki e tonoa āu mea ki te tangohia e te tangata. Ā, ko tā koutou e pai ai, kia meatia e ngā tāngata ki a koutou, meatia anō e koutou ki a rātou. Ki te aroha koutou ki te hunga e aroha ana ki a koutou, kei hea he whakawhetai ki a koutou? E aroha ana hoki te hunga hara ki te hunga e aroha ana ki a rātou. Ki te atawhai hoki koutou i te hunga e atawhai ana i a koutou, kei hea he whakawhetai ki a koutou? E pēnā ana anō te hunga hara. Ki te tuku moni koutou ki te hunga e mea ai koutou ka utua mai rātou, kei hea he whakawhetai ki a koutou? E tuku moni ana hoki te hunga hara ki te hunga hara, mō te pērā kia whakahokia ki a rātou. Engari, kia aroha ki ō koutou hoa whawhai, mahia te pai ki a rātou. Ka tuku atu he moni, kaua anō e mutu te tūmanako. Ā, tērā e rahi te whakautu ki a koutou, ka tupu koutou hei tamariki mā te Runga Rawa. E atawhai ana hoki ia i te hunga e kore e whakawhetai, i te hunga kino. Kia ngāwari rāpea koutou, kia pērā me tō koutou Matua e ngāwari ana. Te whakawā i ētahi atu. Kaua e whakawā, ā, e kore koutou e whakawākia. Kaua e whakatau hē, e kore te hē, ā, whakataua ki a koutou. Houhia te rongo, ā, e hauhea anō te rongo ki a koutou. Hoatu, ā, ka homai ki a koutou, he mēhua pai, Pēhi rawa, oioi rawa, pūrena tonu tā rātou e homai ai ki te kokoru o ō koutou kākahu. Ko te mēhua hoki e mēhua ai koutou, he mēhua anō tēnā ki a koutou. Ā, ka puaki tāna kupu whakarite ki a rātou. E āhei rānei te matapō te ārahi i te matapō? E kore rānei e takatahi rāua ki te poka? E kore te ākonga e rahi ake i tōna kaiwhakaako. Engari ka rite anō ki ō rātou kaiwhakaako, ngā tāngata katoa kua tino pūkengatia. Hei aha tāu e titiro ki te otaota i roto i te kanohi o tōu teina, tē kite i te kurupai i tōu ake kanohi? Ā, me pēhea e taea ai e koe te kōrero ki tōu teina, E tōku teina, i aua, kia kapea atu e ahau te otaota i roto i tōu kanohi, tē kite i te kurupai i roto i tōu kanohi? E te tangata tinihanga, mātua kapea atu e koe te kurupai i roto i tōu kanohi, kātahi koe ka mārama ai ki te kape i te otaota i roto i te kanohi o tōu teina. He rākau me āna hua. E kore hoki te rākau ātaahua e hua i te hua kino. E kore anō te rākau kino e hua i te hua ātaahua. Mā ōna hua tonu ka mōhiotia ai tēnei rākau, tēnei rākau. E kore anō e kohia he piki i runga i ngā tātaramoa. E kore anō e whakia he karepe i runga i te tūmatakuru. He tangata pai, he pai tāna e whakaputa ai i roto i te taonga pai o tōna ngākau. He tangata kino, he kino tāna e whakaputa ai i roto i ngā taonga kino o tōna ngākau. He pūrenetanga hoki nō te ngākau ngā kupu a te māngai. Ngā kaihanga whare tokorua. He aha koutou ka karanga ai ki ahau, E te Ariki, e te Ariki? Tē mahi i āku e kōrero ai. Na, ko te tangata e haere mai ana ki ahau, e rongo ana ki āku kupu, ā, e mahi ana, māku e whakaatu ki a koutou tōna rite. Ka rite ia ki te tangata i hanga i tētahi whare, i keri, i whakahōhonu, ā, whakatakoto ana i te papa ki runga ki te toka. Ā, i te putanga o te waipuke, ka pakaru te roma ki taua whare, heoi, kīhai i tae te whakangāueue, nō te mea i ū tōna hanganga. Tēnā, ko te tangata i rongo, ā, kīhai i mahi, ka rite ia ki te tangata i hanga i tētahi whare ki runga ki te oneone, tē ai he tūranga. I te pākurutanga o te roma, nā, hinga tonu iho, ā, nui atu te pakaru o taua whare. Ūpoko 7. Ka whakaora a Ihu i te pononga a te āpiha Rōma. Ā, nō ka mutu ēnei kupu katoa āna, me te whakarongo anō te iwi, ka tomo ia ki Kaperenauma. Nā, e mate ana te pononga a tētahi keneturio, me ake marere ko tāna hoki i matenui ai. Ā, nō tōna rongona i a Īhu, ka tonoa mai ki a ia ētahi kaumātua o ngā Hūrai, hei mea ki a ia kia haere ki te whakaora i tāna pononga. Ā, i tō rātou taenga ki a Īhu, he kaha tā rātou īnoi, ka mea, He pai te tangata e meatia ai tēnei e koe, e aroha hoki ana ia ki tō tātou iwi. Nāna hoki i hanga te whare karakia mō mātou. Nā, haere tahi ana a Īhu me rātou. Ā, i a ia kāhore nei i matara i te whare, ka tono te Keneturio i ētahi hoa ki a ia. Ka mea ki a ia, E te Ariki, kei maumau ngenge noa koe, ehara hoki ahau i te tikanga tangata e haere ake ai koe ki raro i tōku tuanui. Koia tē tae ai tōku waro ki te haere atu ki a koe, engari kia puaki mai tāu kupu, ā, ka ora tāku pononga. He tangata hoki ahau e whakahaua ana, he hōia anō āku hei whakahaunga māku. Nā, ka mea au ki tēnei, Haere, ā, ka haere. Ki tētahi atu hoki, Haere mai, ā, ka haere mai. Ki tāku pononga anō hoki, meatia tēnei, ā, ka meatia e ia. Ā, i te rongonga o Īhu ki ēnei mea, ka mīharo ki a ia, ka tahuri ka mea ki te mano e aru ana i a ia, Ko tāku kupu tēnei ki a koutou. Kāhore anō ahau i kite i te whakapono hei rite mō tēnei te nui, ahakoa i roto i a Īharaira. Ā, rokohanga atu e te hunga i tonoa, i tō rātou hokinga atu ki te whare kua ora te pononga rā. Ka whakaara a Īhu i te tama a tētahi pouaru. Nā, i muri tata iho ka haere ia ki tētahi pā, ko Naina te ingoa. Ā, i haere tahi āna ākonga me ia, he rahi hoki te hui. Ā, ka whakatata ia ki te kūwaha o te pā. Nā, he tūpāpaku tērā e kauhoatia ana mai. He huatahi nā tōna whaea, ā, he pouaru tērā. He tokomaha o te pā e haere tahi ana me ia. Ā, i te kitenga o te Ariki i a ia, ka aroha ki a ia, ka mea ki a ia, Kaua e tangi. Na, ka whakatata ia ka pā ki te kauhoa, ā, tū tonu ngā kaikauhoa. Na, ko tāna meatanga, E tama, ko tāku kupu tēnei ki a koe, e ara! Nā, ka noho te tūpāpaku ki runga, ka anga, ka kōrero, ā, hoatu ana ia e ia ki tōna whaea. Nā, ka tau te wehi ki a rātou katoa, ka whakakorōria i te Atua, ka mea, Kua puta ake i roto i a tātou he poropiti nui! Ā, kua titiro mai hoki te Atua ki tāna iwi. Nā, haere ana tēnei kōrero mōna puta noa i Hūria, i ngā wāhi pātata katoa anō hoki. Ngā karere a Hoani Kaiiriiri. Ā, ka kōrerotia ēnei mea katoa ki a Hoani e āna ākonga. Nā, ka karangatia e Hoani ētahi o āna ākonga tokorua, ka tonoa ki te Ariki, me ai, Ko koe rānei tērā e haramai ana, me tatari rānei tātou ki tētahi atu? Ā, nō te taenga mai o aua tāngata ki a ia, ka mea, Kua tonoa mai māua e Hoani Kāiriiri ki a koe, me ai, Ko koe rānei tērā e haramai ana, me tatari rānei tātou ki tētahi atu? I taua wā pū anō, he tokomaha te hunga i whakaorangia e ia i ngā tūrorotanga, i ngā mate, i ngā wairua kino. He tokomaha ngā matapō i meinga kia kite. Ā, ka whakahoki ia, ka mea ki a rāua, Haere, kōrerotia ki a Hoani ngā mea e kite nei, e rongo nei kōrua, ko ngā matapō e titiro ana, ko ngā kopa e hāereere ana, ko ngā reperā kua mā, ko ngā turi e rongo ana, ko ngā tūpāpaku e whakaarahia ana, e kauwhautia ana te rongopai ki te hunga rawakore. Nā, ka koa te tangata e kore e hē ki ahau. Ā, nō te rironga atu o ngā karere a Hoani, ka tīmata ia ki te kōrero ki te mano mō Hoani. I haere atu koutou ki te koraha kia kite i te aha? I te kākaho e whakangāueuetia ana e te hau? Anō rā i haere koutou kia kite i te aha? I te tangata he kākahu māeneene ōna? Nā, kei ngā whare kīngi te hunga i ngā kākahu whakapaipai, i ngā kai papai. Anō rā i haere koutou kia kite i te aha? I te poropiti? Ai rā, ko tāku kupu tēnei ki a koutou, tērā atu i te poropiti, mōna te mea kua tuhituhia nei. Nā, ka tonoa e ahau tāku karere ki mua i tōu aroaro, māna e whakapai tōu huarahi i mua i a koe. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou. Kahore he poropiti nui atu i a Hoani Kairiiri i roto i ngā whānau a te wahine. Heoi, rahi ake i a ia te nohinohi rawa o te rangatiratanga o te Atua. Nā, i tō rātou rongonga ai, whakatikaia ana tā te Atua e te hunga katoa i rongo, e ngā pupurikana anō, i iriiria hoki rātou ki te iriiri a Hoani. Ko ngā Parihi ia, rātou ko ngā kaiwhakaako o te ture, i whakakahore i tā te Atua whakaaro ki a rātou, kīhai nei rātou i iriiria e ia. Me whakarite e ahau ngā tāngata o tēnei whakapaparanga ki te aha? He rite rātou ki te aha? He rite ki ngā tamariki e noho ana i te kāinga hokohoko, e karanga ana ki a rātou anō, e mea ana, Whakatangi noa mātou i te pūtōrino ki a koutou, ā, kāhore koutou i kanikani. Auē noa mātou ki a koutou, nā, kāhore koutou i tangi. I haere mai hoki a Hoani Kaiiriiri, kīhai i kai taro, kīhai i inu waina, heoi, ka mea koutou, he rēwera tōna. I haere mai te Tama a te Tangata me te kai me te inu, ā, ka mea koutou, Na, he tangata kakai, he tangata inu waina, he hoa nō ngā pupurikana, nō ngā tangata hara. Otirā, e whakatikaia ana te whakaaro nui e āna tamariki katoa. Ko Ihu i te kainga o Haimona te Parihi. Na, ka mea tētahi o ngā Parihi ki a ia kia kai tahi rāua, ā, ka tomo ia ki te whare o te Parihi, ka noho. Na, tērā tētahi wahine hara o te pā ka mōhio, kei te whare o te Parihi ia e noho ana. Na, ka kawea mai e ia tētahi pouaka kohatu, he hinu i roto. Ā, tū tangi ana i muri i ōna waewae, ka anga ka whakamākūkū i ōna waewae ki ōna roimata. Ka muru ki ngā makawe o tōna mātenga, ka kihi i ōna waewae, ka whakawahi ki te hinu kakara. Nā, i te kitenga o te Parihi nāna rā ia i karanga, ka kōrero i roto i a ia, ka mea, Me he poropiti tēnei, kua mātau ia ki te wahine e pā nei ki a ia, tōna pēheatanga, he wahine hara hoki. Nā, ka kōrero a Ihu ka mea ki a ia, E Haimona, he kupu tāku ki a koe. Ka mea ki a ia, Kōrero e te Kaiwhakaako. Nā, tokorua ngā tāngata i a rāua te moni a tētahi kaituku moni. E 500 ngā pene i tētahi, e 50 i tētahi. I te kore ngā mea a rāua hei whakautu, whakarērea noatia ana e ia ki a rāua. Tēnā, ko wai o rāua e tino nui tōna aroha ki a ia? Nā, ka whakahoki a Haimona, ka mea, Ki tōku whakaaro, ko te tangata nāna te mea nui i whakarērea noatia atu. Nā, ko tāna meatanga ki a ia, Tika rawa tāu. Nā, ka tahuri ia ki te wahine, ka mea ki a Haimona, E kite ana koe i tēnei wahine? I haere mai ahau ki roto ki tōu whare, Kahore i homai e koe he wai mō ōku waewae. Nāna ia i whakamākūkū ōku waewae ki ōna roimata, ā, murua iho ki ngā makawe o tōna mātenga. Kīhai koe i kihi i ahau. Tēnā ko ia, mai o tōku taenga mai, kāhore anō i tāmutu te kihi i ōku waewae. Kīhai koe i whakawahi i tōku mātenga ki te hinu, nāna ia ōku waewae i whakawahi ki te hinu. Koia ahau ka mea nei ki a koe, Kua murua ōna tini hara. He nui hoki tōna aroha. Ko te tangata ia he iti ngā mea i murua, ka iti anō tōna aroha. Ā, ka mea ia ki a ia. Kua murua ōu hara. Na, ka anga ōna hoa noho ka kōrero ki a rātou anō, Ko wai tēnei muru rawa hoki i ngā hara? Na, ko tāna meatanga ki te wahine, Nā tōu whakapono koe i ora ai. Haere mārie. Ūpoko 8. Ngā wāhine i haere i te taha o Īhu. A muri tata iho ka hāereere anō ia ki ngā pā ki ngā kāinga ka kauwhau, ka whakapuaki i te rongopai o te rangatiratanga o te Atua. I a ia hoki te 12, me ētahi wāhine kua oti nei te whakaora i ngā wairua kino, i ngā ngoikoretanga, ko Meri, e huaina ana ko Makarini, e whetu nei ngā rēwera i puta mai i roto i a ia, ko Hoana hoki, ko te wahine a Kuha, a te kaiwhakahauhau a Herora, me Huhana, me te tokomaha noa atu. Nā rātou i mahi ētahi o ā rātou taonga hei mea mā rātou. Te kupu whakarite mō te kairui. Na, ka rahi te hui i mene mai, ā, ka haere mai ki a ia o ia pā, o ia pā, ka kōrero kupu whakarite ia. I haere atu te kairui ki te rui i tāna purapura. Ā, i a ia e rui ana, ka ngahoro ētahi ki te taha o te ara. Ā, takahia ana ki raro, kainga ake e ngā manu o te rangi. Ko ētahi i ngahoro ki runga ki te toka, ko te tupunga ake kua maroke, kāhore hoki he mākūkū. Ko ētahi i ngahoro ki roto ki ngā tātarāmoa, ā, tupu tahi ana ngā tātarāmoa, kōwaowaotia iho. Ko ētahi i ngahoro ki te oneone pai, tupu ana tātakirau ngā hua. Ka mutu ēnei kōrero, ka karanga ia. Ko ia he taringa ōna hei whakarongo, kia rongo ia. Te take o ngā kupu whakarite. Na, ka ui āna ākonga ki a ia, ka mea. He aha te tikanga o tēnei kupu whakarite? Ka mea ia, Kua hoatu ki a koutou te mātauranga ki ngā mea ngaro o te rangatiratanga o te Atua. Ki ērā atu ia he whakarite ngā kupu, kia kite ai rātou, ā, e kore e kite, kia rongo ai, ā, kore ake e mātau. Ka whakamārama a Ihu i te kupu whakarite o te kairui. Nā, tēnei te kupu whakarite. Ko te purapura ko te kupu a te Atua. Ko ērā i te huarahi ko ngā kaiwhakarongo. Me i reira ka haere mai te rēwera, ka kapo i te kupu i roto i ō rātou ngākau, kai whakapono rātou, ā, ka ora. Ko ērā i runga i te toka, ko te hunga i tango i te kupu me te hari anō i tō rātou rongonga. Otirā kāhore ō rātou pakiaka. Ka whakapono mō te wā poto nei, ā, i te wā o te whakamātautau, ka taka atu. Ko tērā i ngahoro ki roto ki ngā tātarāmoa, ko te hunga e whakarongo ana, ā, ko te haerenga atu, ka kōwaowaotia e ngā mānukanuka, e ngā taonga, e ngā whakaahuareka o te ao, ā, hore ake e pakari ō rātou hua. Ko tērā i te oneone pai, ko te hunga e tika ana, e pai ana te ngākau, i te rongonga i te kupu, ka pupuri, ā, hua ana ngā hua i runga i te manawanui. He rama i raro o te oko. E kore e tahuna te rama e tētahi, e hīpokina ki te oko, e waiho rānei i raro i te moenga. Engari ka whakatūria ki runga ki te tūranga, kia kitea ai te mārama e te hunga e tomo ana. E kore hoki tētahi mea i huna e mahue te whakakite. E kore anō tētahi mea i ngaro e mahue te mōhio, te puta hoki ki te mārama. Nā reira, kia tūpato tā koutou whakarongo. Ki te whai mea hoki tētahi, ka hoatu anō ki a ia. Ki te kāhore he mea a tētahi, ko te mea i mahara ai ia nāna ake, ka tangohia i a ia. Te whaea me ngā teina o Īhu. Na, ka haere mai ki a ia tōna whaea me ōna teina, otirā kāhore rātou i āhei te tutuki mai ki a ia, i te pipiri o te tangata. Na, ka kōrerotia ki a ia, Ko tōu whaea me ōu teina te tū mai nei i waho, e mea ana kia kite i a koe. Otirā, ka whakahoki ia, ka mea ki a rātou. Ko ēnei e whakarongo nei, ā, e mahi nei i te kupu a te Atua, tōku whaea me ōku teina. Ka whakamarinotia e Ihu tētahi marangai. Na, i tētahi o aua rā, ka eke ia rātou ko āna ākonga ki te kaipuke, ā, ka mea ia ki a rātou. Tātou ka whakawhiti ki tāwāhi o te roto. Na, rere ana rātou. Otirā, i a rātou e rere ana, ka moe ia. Na, ko te putanga o tētahi hau, he tūpuhi ki te roto, ā, ka tomo rātou, tata pū te totohu. Na, ka haere rātou ka whakaara i a ia, ka mea. E kara! E kara! Ka mate tātou! Na, ka ara ia, ā, rīria ana e ia te hau me te ngaru o te moana. Ā, mutu iho, na, kua marino. Na, ka mea ia ki a rātou, Kei hea tō koutou whakapono? Mataku ana rātou, mīharo ana, ka mea ki a rātou anō, Ko wai rā tēnei, ka tapa nei ki ngā hau, ki te moana, ā, rongo rawa ki a ia? Ka whakaorangia e Īhu tētahi tangata he rēwera ōna. Na, ka tae rātou ki te whenua o ngā Karerini, ki tāwāhi atu o Karirī. Ā, nō tōna haerenga atu ki uta, ka tūtaki ki a ia he tangata nō te pā, he rēwera ōna, he roa kāhore anō i mau kākahu, kīhai anō i noho i roto i te whare, engari ki ngā urupā. Ā, i tōna kitenga i a Īhu, ka karanga, ka takoto ki tōna aroaro, he nui tōna reo ki te mea, He aha tāku ki a koe, e Īhu, e te Tama a te Atua, a te Runga Rawa? E, kaua rā ahau e whakamamaetia! I mea hoki ia ki te wairua poke kia puta i taua tangata. He maha hoki ngā wā i hopukia ai ia e ia, e tiakina ana hoki ia, he mea here ki ngā mekameka, ki ngā here waiwai, heoi, motumotuhia ana e ia ngā here, ā, āia ana ia e te rēwera ki te koraha. Na, ka ui a Īhu ki a ia, Ko wai tōu ingoa? Ka mea ia, Ko Rihiona! He tokomaha hoki ngā rēwera i tomo ki roto ki a ia. Kātahi ka īnoi rātou ki a ia kia kaua rātou e tonoa e ia kia haere ki te hōhonu. Na, i reira tētahi kāhui poaka maha e kai ana i runga i te maunga. Ā, ka īnoi rātou ki a ia kia tukua rātou kia tomo ki aua poaka. Ā, tukua ana rātou. Ā, ko te putanga o aua rēwera i roto i te tangata, ka tomo ki roto ki ngā poaka. Na, ko te tino rerenga o te kāhui rā te pari ki te moana, ā, paremo iho. Ā, nō ka kite ngā kaiwhāngai i taua mea i meatia, Ka whati, ka haere ka kōrero ki te pā, ki aua whenua hoki. Nā, ka haere rātou kia kite i taua mea i meatia, ā, i tō rātou taenga mai ki a Īhu, ka kite i te tangata i puta nei ngā rēwera i roto i a ia, kua oti te whakakākahu, kua tika ōna whakaaro, e noho ana i ngā waewae o Īhu, ā, ka mataku rātou. Ā, kōrerotia ana ki a rātou e te hunga i kite te whakaoranga o te tangata i ngā rēwera. Nā, ka mea te huihui katoa o ngā kāinga pātata o ngā Kararini kia mawehe atu ia i a rātou. I mateku whakaharahara hoki rātou. Ā, eke ana ia ki te kaipuke, hoki ana. Otirā ka īnoi ki a ia te tangata i puta rā ngā rēwera i roto i a ia, kia waiho ia hei hoa mōna. Heoi, ka tono atu a Īhu i a ia, ka mea, Hoki atu ki tōu whare, kōrerotia ngā mea nui kua meinga nei e te Atua ki a koe. Nā, haere ana ia, kōrerotia ana ki te pā katoa ngā mea nui i mea ai a Ihu ki a ia. He kōtiro whakahemohemo me te wahine māuiui. Ā, i a Ihu i hoki ai, ka koa te mano, i te tatari katoa hoki rātou ki a ia. Nā, Ka haere mai tētahi tangata, ko Hairuha te ingoa, he rangatira nō te whare karakia, ā, takoto ana ki ngā waewae o Īhu, ka īnoi ki a ia kia tomo ki tōna whare. Kotahi tāna tamāhine, he huatahi kei te 12 ōna tau, nā, e whakahemohemo ana. Nā, i tōna haerenga atu, ka popō ngā mano ki a ia. Nā, tērā tētahi wahine e mate ana i te pākaruhanga toto 12 ngā tau, ā, poto katoa tōna oranga ki ngā rata, kīhai rawa i taea te whakaora e tētahi. Ka haere ia i muri i a ia, ka pā ki te tāniko o tōna kākahu, ā, mutu iho te rere o ōna toto. Na, ka mea a Ihu, Ko wai tēnei kua pā nei ki ahau? Ā, nō ka whakakāhore katoa, ka mea a Pita rātou ko ōna hoa, E kara, e pipiri ana ngā mano ki a koe, e tutetute ana. Otirā, i mea a Ihu, Ehara, kua pā tētahi ki ahau, e mōhio ana ahau, kua puta atu he mana i ahau. Ā, nō te kitenga o te wahine kīhai ia i ngaro, haere wiri ana, takoto ana i tōna aroaro, kōrerotia ana e ia ki a ia i te aroaro o te iwi katoa te take i pā ai ia ki a ia, me te hohoro o tōna oranga. Na, ka mea ia ki a ia, E kō, nā tōu whakapono koe i ora ai. Haere mārie. I a ia anō e kōrero ana, ka haere mai tētahi i te whare o te rangatira o te whare karakia, ka mea ki a ia, Kua mate tāu tamāhine, kaua e whakararuraru i te kaiwhakaako. Oatiia, i te ronganga o Īhu, ka whakahoki ki a ia, ka mea, Kaua e mataku. Ko te whakapono ia kia whakapono, ā, ka ora ia. Ā, i tōna tomokanga ki te whare, kīhai tētahi i tukua e ia kia tapoko, ko Pita anake, ko Hēmi, ko Hoani, me te pāpā raua ko te whaea o te kōtiro. E tangi ana rātou katoa, e auē ana mōna. Nā, ka mea ia, Kaua e tangi. Kāhore ia i mate, engari e moe ana. Ā, kataina iho ia e rātou. I mōhio hoki rātou kua mate ia. Otirā, ka mau ia ki tōna ringa, ka karanga, ka mea, E kō, e ara! Nā, hoki mai ana tōna wairua, ā, whakatika tonu ake ia. Nā, ka whakahautia e ia kia hoatu he kai māna. Ā, mīharo tonu ōna mātua. Nā, ka whakatūpato ia i a rātou, kia kaua e kōrerotia taua meatanga ki tētahi. Upoko iwa. Ka tonoa e Īhu ngā ākonga 12. Na, ka karangatia e ia te 12, ka hoatu ki a rātou he kaha, he mana, e peia ai ngā rēwera katoa, e ora ai ngā mate. Ā, tonoa ana rātou e ia ki te kauwhau i te rangatiratanga o te Atua, ki te whakaora hoki i te hunga e mate ana. I mea anō ia ki a rātou, Kaua tētahi mea e mauria ki te ara, kaua he tokotoko, kaua he pūtea, kaua he taro, kaua he moni, kaua anō e takiruatia he koti. Ā, ka tomo koutou ki tētahi whare hei reira noho ai, ā, haere noa i reira. Ā, ki te kahore ētahi e manako ki a koutou, ina haere atu koutou i taua pā, ruia atu te puehu o ō koutou waewae, hei mea whakaatu ki a rātou. Na, ko tō rātou mawehetanga atu, ka hāereerea e rātou ngā kāinga, me te kauwhau i te rongopai me te whakaora i ngā wāhi katoa. Te pororaru o Herora. Ā, ka rongo a Herora te Taraki i ngā mea katoa i meinga e rātou. Ā, he nui tōna pororaru, nō te mea ki tā ētahi kī kua ara mai a Hoani te hunga mate, ki tā ētahi kua puta mai a Irāia, ki tā ētahi kua ara mai tētahi o ngā poropiti onamata. Nā, ka mea a Herora, I poutoa e ahau te mātenga o Hoani. Ko wai hoki tēnei mōna nei ēnei kōrero ka rangona nei e ahau? Ā, ka whai ia kia kite i a ia. Ka whāngaia e Ihu te 5000. Ā, nō te hokinga mai o ngā āpōtoro, ka kōrerotia ki a ia ngā mea i mea ai rātou. Ā, ka tango ia i a rātou, ka haere ko rātou anake ki tētahi pā, ko Petahaira te ingoa. Otirā, i te kitenga o ngā mano, ka aru i a ia, ā, ka manaaki ia i a rātou, ka kōrerotia ki a rātou te rangatiratanga o te Atua. Whakaorangia ana hoki e ia te hunga e mea ana kia rongoātia. Na, kua tītaha haere te rā, ā, ka haere mai te 12, ka mea ki a ia, Tonoa te mano kia haere ai ki ngā kāinga, ki ngā whenua i tēnei taha, i tēnei taha, moe ai, ki te mea kai hoki mā rātou. He wāhi koraha hoki tēnei i a tātou nei. Ā, ka mea ia ki a rātou, Mā koutou e hoatu he kai mā rātou. Ka mea rātou, Heoi anō ā mātou e rima ngā taro e rua ngā ika, ki te kāhore anō ia mātou e haere ki te hoko kai mā tēnei iwi katoa, me te mea anō e 5000 ngā tāne. Ka mea ia ki āna ākonga, Meinga rātou kia noho, kia 50 ki te nohoanga. Ā, pērā ana rātou, meinga katoatia ana kia noho. Nā, ka mau ia ki ngā taro e rima, ki ngā ika e rua. Ka titiro ake ki te rangi, ka whakapai i aua mea, ka whawhati, ka hoatu ki ngā ākonga kia whakatakotoria atu mā te mano. Nā, ka kai rātou, ka mākona katoa, ā, kotahi 12 ngā kete i kohia ake e rātou, he toenga nā rātou nō ngā whatiwhatinga. Te pānuitanga a Pita o Ihu. Ā, I a ia e īnoi ana, ko ia anake, i a ia anō āna ākonga. Na, ka ui ia ki a rātou, ka mea, Ko wai ahau ki te kī a te mano? Na, ka whakahoki rātou, ka mea, Ko Hoani Kaiiriiri, ki tā ētahi, ko Irāia, ki tā ētahi, kua ara mai tētahi o ngā poropiti onamata. Na, ka mea ia ki a rātou, Ki tā koutou nā kī, ko wai ahau? Ka whakahoki a Pita, ka mea, Ko te Karaiti a te Atua. Ka kōrero a Ihu mō tōna mamaetanga me tōna matenga. Kātahi ia ka whakatūpato i a rātou, ka mea, Kia kaua tēnei e kōrerotia ki te tangata. I mea anō ia, Kua takoto te tikanga kia maha ngā mamae o te Tama a te tangata, kia whakakāhoretia anō ia e ngā kaumātua, e ngā tohunga nui, e ngā karaipi, kia whakamatea, ā, i te toru o ngā rā ka whakaarahia. I mea anō ia ki a rātou katoa, Ki te mea tētahi kia haere mai i muri i ahau, me whakakāhore ia e ia anō, me amo tōna rīpeka i ngā rā katoa ka aru ai i ahau. Ki te whai hoki tētahi kia ora, ka mate ia. Otirā ki te mate tētahi, mōna i whakaaro ki ahau, ka ora ia. He aha oti te pai ki te tangata, ki te riro i a ia te ao katoa, ā, ka ngaro ko ia anō, ka riro rānei i te hē? Ki te whakamā hoki tētahi ki ahau, ā, ki āku kōrero, Ka whakamā anō te Tama a te Tangata ki a ia, inā haere mai ia i runga i tōna ake korōria, i te korōria hoki o te Matua o ngā anahera tapu. Na, he pono tāku kōrero ki a koutou, tēnei anō ētahi o te hunga e tū nei e kore e pāngia e te mate, kia kite rā anō i te rangatiratanga o te Atua. Te whakaahua kētanga. Ā, ka tata ki te waru o ngā rā i muri i ēnei kōrero, ka mau ia ki a Pita, ki a Hoani, ki a Hēmi. Ka haere ki runga ki te maunga ki te īnoi. Ā, i a ia e īnoi ana, ka puta kē te āhua o tōna mata, mā tonu tōna kākahu, kanapa tonu. Nā, tokorua ngā tāngata e kōrero tahi ana me ia, ko Mohi rāua ko Irāia i puta korōria mai, i kōrero anō ki tōna matenga meāke nei rite i a ia ki Hiruhārama. I pēhia hoki a Pita rātou ko ōna hoa e te moe. Ā, i tō rātou aranga ake, ka kite i tōna korōria, me ngā tāngata tokorua e tū tahi ana me ia. Ā, i a rāua e mawehe atu ana i a ia, ka mea a Pita ki a Īhu, E kara, he pai kia noho tātou i konei. Na, kia hangā e mātou ētahi wharau kia toru, kia kotahi mōu, kia kotahi mō Mohi, kia kotahi mō Irāia. Kīhai ia i mōhio ki tāna i kōrero ai. Ā, i a ia e kōrero ana i ēnei mea, ka puta he kapua, ā, taumaru iho ana ki a rātou. Ā, mataku ana rātou i tō rātou haerenga ki roto ki te kapua. Na, ka puta mai he reo i te kapua e mea ana, Ko tāku tama tēnei. Ko tāku i whiriwhiri ai, whakarongo ki a ia. Ā, nō te putanga o te reo, ko Īhu anake i kitea, ā, whakarongo puku ana rātou. Kīhai hoki i kōrerotia e rātou ki te tangata i aua rā tētahi o ngā mea i kite ai rātou. Ka whakaorangia e Ihu te tama he wairua poke tōna. Na, i te aonga ake o te rā, i a rātou kua tatū iho i runga i te maunga, he rahi te hui i tūtaki ki a ia. Na, ka karanga tētahi tangata i roto i te mano, ka mea. Tēnā koa, e te Kaiwhakaako, titiro mai ki tāku tama, ko ia anake hoki tāku. Na, ka hopu te wairua i a ia, inamata ka hāmama. Na, ka haehae i a ia, tutū ana te huka i a ia. Whakauaua ana te whakarere i a ia, ā, marū iho ia. Ā, i te īnoi ahau ki āu ākonga, kia paia ia ki waho, heoi, kīhai i taea e rātou. Na, ka whakahoki a Īhu, ka mea, E te uri whakapono kore, parori kē, kia pēhea te roa o tōku noho ki a koutou, o tōku manawanui ki a koutou? Kawea mai tāu tama ki konei. Na, i a ia e haere mai ana, ka tāia iho ia e te rēwera, haehaea iho. Na, ka rīria te wairua poke e Īhu, ā, whakaorangia ana te tamaiti, hoatu ana tōna pāpā. Oho mauri katoa ana rātou ki te nui o te Atua. Ka kōrero anō a Ihu mō tōna matenga. Ā, i a rātou e mīharo ana ki ngā mea katoa i meinga e Ihu, ka mea ia ki āna ākonga, Rongoātia ēnei kōrero ki roto ki ō koutou taringa. Meake hoki tukua te Tama a te tangata ki ngā ringa o ngā tāngata. Otirā, kīhai rātou i mōhio ki tēnei kupu, he mea huna hoki i a rātou, kei kite rātou. I mataku hoki rātou ki te ui ki a ia i taua kupu. Ko wai te nui rawa? Nā, ka puta ake he kōrerorero i roto i a rātou, ko wai o rātou te mea nui rawa. Otirā, i te kitenga o Īhu i te whakaaroaronga a ō rātou ngākau, ka mau ia ki tētahi tamaiti nohinohi, ā, whakatūria ana ki tōna taha, ka mea ki a rātou, Ki te manako tētahi ki tēnei tamaiti, nā te whakaaro hoki ki tōku ingoa, e manako ana ia ki ahau. Ki te manako hoki tētahi ki ahau, e manako ana ia ki tōku kaitono mai. Nā, ko te iti rawa i roto i a koutou katoa, ko ia hei mea nui. Mō he kore rānei mō Īhu Karaiti. Nā, ka whakahoki a Hoani ka mea, E kara, i kite mātou i tētahi e pai rēwera ana i runga i tōu ingoa, ā, rīria iho e mātou, mōna kāhore e haere tahi tātou. Otirā i mea a Īhu ki a ia, Kaua e rīria, ki te mea hoki ehara tētahi i te hoa whawhai nō koutou, nō koutou ia. Kīhai i manakohia a Īhu e tētahi kāinga Hamari. Ā, nō ka tata ngā rā mō tōna tangohanga ki runga, ka whakamau tōna kanohi ki te haere ki Hiruhārama. Ā, ka tonoa atu e ia he karere i mua i tōna aroaro. Ā, ka haere rātou, ka tomo ki tētahi kāinga o ngā Hamari, ki te mea tukunga iho mōna. Heoi, kīhai ērā i manako ki a ia, ko te āhua hoki o tōna kanohi me te mea e haere ana ia ki Hiruhārama. Ā, nō te kitenga o āna ākonga, o Hēmi rāua ko Hoani, ka mea rāua, E te Ariki, e pai ana rānei koe kia kōrerotia e māua he kāpura kia heke iho i te rangi, hei whakangaro i a rātou? Otirā, ka tahuri ia ka rīria rāua. Kāhore kōrua e mātau nō tēhea wairua kōrua. Kīhai hoki te Tama a te tangata i haere mai ki te whakamate tangata, engari ki te whakaora. Na, haere ana rātou he kāinga kē. Te hunga e hiawhai i a Ihu. Ā, i a rātou e haere ana i te ara, ka mea tētahi tangata ki a ia, Ka aru ahau i a koe ki ngā wāhi katoa e haere ai koe. Na, ko te meatanga a Ihu ki a ia, He rua ō ngā pokiha, he kōhanga ō ngā manu o te rangi. Tēnā, ko te Tama a te tangata, hore ōnā wāhi e takoto ai tōna mātenga. Ka mea ia ki tētahi atu, Arumia mai ahau. Ā, ka mea ia, E te Ariki, tukua ahau kia mātua haere ki te tanu i tōku pāpā. Na, ka mea a Ihu ki a ia, Waiho mā ngā tūpāpaku e tanu ō rātou nā tūpāpaku. Ko koe ia me haere ki te kauwhau i te rangatiratanga o te Atua. Ka mea hoki tētahi atu, E te Ariki, ka aru ahau i a koe, otirā tukua ahau kia mātua poroporoaki ki te hunga i tōku whare. Otirā, ka mea a Īhu ki a ia, Ki te pā te ringa o tētahi ki te parau, ā, ka titiro ki muri, e kore ia e tau mō te rangatiratanga o te Atua. Upoko 10. Ka tonoa e Ihu te 70. Na, i muri i ēnei mea, ka whakaritea e te Ariki ētahi atu e 70, ā, tonoa ana rātou takirua takirua i mua i a ia ki ngā pā katoa, ki ngā wāhi meāke nei ia haere ki reira. I mea anō ia ki a rātou, He nui te kotinga, ko ngā kaimahi ia he ruarua. Nā, īnoi atu ki te Ariki nāna te kotinga, kia tonoa e ia he kaimahi ki tāna kotinga. Haere, nanā ka tonoa nei koutou e ahau, anō he reme ki waenganui o ngā wuruhi. Kaua e mauria he takotoranga moni, kaua he pūtea, kaua he hū. Kaua anō e oha atu ki tētahi i te huarahi. Ki te tomo koutou ki tētahi whare, mātua mea atu, Kia tau te rangimārie ki tēnei whare. Ā, ki te mea kei reira te tama a te rangimārie, ka tau tā koutou rangimārie ki a ia. Ki te kāhore, e hoki anō ki a koutou. Nā, hei taua whare koutou noho ai, kai ai, inu ai i tā rātou e homai ai. Ka tika hoki te utu mō te kaimahi. Kaua e hāereere i tēnei whare ki tērā whare. Ka tomo koutou ki tētahi pā, ā, ka manako rātou ki a koutou, kainga ngā mea e whakatakotoria ana mā koutou. Me whakaora te hunga mate o reira, ka mea ki a rātou, Kua tata ki a koutou te rangatiratanga o te Atua. Tēnā, ki te tomo koutou ki tētahi pā, ā, e kore rātou e manako ki a koutou, me haere atu ki ngā huarahi o reira, me kī atu, Nā, ko te puehu o tō koutou pā e piri nei ki a mātou, tēnei ka tahia atu nei e mātou ki a koutou. Otirā, kia mōhio koutou ki tēnei, kua tata ki a koutou te rangatiratanga o te Atua. Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, engari tō horama i taua rā e māmā i tō tāua pā. Ngā tāone whakapono kore. Auē te mate mōu, e Korahina! Auē te mate mōu, e Petahaira! Me i meatia hoki ki Tāira, ki Hairona ngā merikara kua meatia nei ki a kōrua, kua rīpenetā kē rāua. He taratara hoki te kākahu me te noho i roto i te pungarehu. Otirā, Erangi tō tāira, tō Hairona i te whakawā e māmā i tō kōrua. Ā, ko koe, e Kaperenauma, tērā koe e ikeike ā tae noa ki te rangi, ka whakatakā koe ki te rēinga. Ki te whakarongo tētahi ki a koutou, e whakarongo ana ia ki ahau. Ki te whakakāhore tētahi ki a koutou, e whakakāhore ana ia ki ahau. Ki te whakakāhore tētahi ki ahau, e whakakāhore ana ki tōku kaitono mai. Te hokinga mai o te 70. Nā, hoki hari ana te 70, ka mea, E te Ariki, rongo tonu ngā rēwera nei ki a mātou, he mea nā tōu ingoa. Ka mea ia ki a rātou, I kite ahau i a Hātana, me te mea he uira te takanga i te rangi. Nā, ka hoatu nei e ahau ki a koutou he mana e takahi ai koutou i runga i ngā nākahi, i ngā kopiona, i te kaha katoa anō o te hoa whawhai, ā, e kore rawa koutou e mate i tētahi mea. Otirā, kaua e hari ki tēnei, ki ngā wairua ka riro nei ki raro i a koutou. Ko tā koutou ia e tino hari ai, ko ō koutou ingoa kua oti te tuhituhi ki te rangi. Ka hari a Ihu. I taua wā anō ka hari ia i te Wairua Tapu ka mea, Ka whakawhetai ahau ki a koe e Pā, e te Ariki o te rangi o te whenua. Kua huna nei hoki e koe ēnei mea i te hunga mātau, i te hunga mahara, ā, whakakitea ana ki ngā kōhungahunga. Ai rā e Pā, i pai hoki te pēnei ki tāu titiro. Kua oti ngā mea katoa te tuku ki ahau e tōku Matua. E kore anō tētahi e mātau ki te Tama ko wai ia, ko te Matua anake. Ko wai rānei te Matua, ko te Tama anake. Me te tangata anō hoki e pai ai te Tama kia whakakitea ia. Nā, ka tahuri ia ki ngā ākonga, ka mea puku atu. Ka hari ngā kanohi e kite ana i ngā mea e kite nei koutou. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou. He tokomaha ngā poropiti me ngā kīngi i hiahia kia kite i ngā mea e kite nei koutou, ā, kāhore i kite. Kia rongo anō i ngā mea e rongo nei koutou, ā, kāhore i rongo. Te kupu whakarite o te hamari pai. Nā, ka whakatika tētahi kaiwhakaako o te ture, ka whakamātautau i a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako, me aha ahau kia whiwhi ai ki te ora tonu? Ka mea ia ki a ia, He aha te mea i tuhituhia ki te ture? Ka pēhea tāu kōrero? Nā, ka whakahoki ia, ka mea, Kia whakapaua tōu ngākau, tōu wairua, tōu kaha, tōu hinengaro ki te aroha ki te Ariki, ki tōu Atua, me aroha hoki ki tōu hoatata anō ko koe. Ka mea ia ki a ia, Ka tika tāu kōrero. Meinga tēnei, ā, ka ora koe. Otirā, ka mea ia ki te whakatika i a ia, ka kī atu ki a Ihu, Ko wai rā tōku hoa tata? Nā, ka whakahoki a Ihu, ka mea, E haere iho ana tētahi tangata i Hiruhārama ki Heriko, ā, ka tūtaki ki ngā kaipāhua. Nā, ka huia ōna e rātou, ka tukitukia ia, ā, haere ana, whakarērea iho ia, me te mea kua mate. Nā, ko tētahi tohunga e haere noa ana i taua ara, ā, i tōna kitenga i a ia, ninihi kē ana nā tahaki. I pēnā hoki tētahi Rīwaiti, tae kau ki taua wāhi, ka haere, ka titiro, Ninihi kē ana nā tahaki. Otirā ko tētahi hamari e haere ana ki ngā whenua. I te taenga ki a ia, ka kite i a ia, ka aroha. Nā, ka haere, ka takā i ōna patunga, riringihia iho ki te hinu, ki te waina, ka whakanoho i a ia ki tōna ake kararehe, ā, kawea ana ia ki te whare tira, atawhaitia ana ia. I te aonga ake i tōna haerenga, ka tangohia e ia e rua ngā pene, hoatu ana ki te tangata i te whare, ka mea ki a ia, Māu ia e tiaki, ā, ki te maha atu āu mea e pau, māku koe e utu ina hoki mai ahau. Nā, ki tōu whakaaro, ko wai o tēnei tokotoru te hoa ōna i tūtaki nei ki ngā kaipāhua? Ka mea ia, Ko tērā i atawhaitia ai ia. Nā, ka mea a Īhu ki a ia, Haere, kia pērā anō tāu mahi. Ka toro a Īhu i a Māta raua ko Meri. Ā, i tō rātou haerenga atu, ka tomo ia ki tētahi kāinga. Nā, ko tētahi wahine, ko Māta te ingoa, i whakamanuhiri i a ia ki tōna whare. He teina anō tōna, ko Meri te ingoa. Nā, ka noho tēnei ki ngā waewae o Īhu, whakarongo ai ki tāna kupu. Nā, Raruraru noa iho a Māta i te nui o te mahi tuari, ā, haere ana ka mea, E te Ariki, he mea noa oti ki a koe kia waiho e tōku teina māku anake te tuari? Nā, kōrero atu kia haere mai ia hei hoa mōku. Ka whakahoki te Ariki, ka mea ki a ia, E Māta, e Māta, E mānukanuka ana koe, e raruraru ana ki ngā mea maha. Kotahi ia te mea e matea ana, ā, kua whiriwhiria e Meri tēnā wāhi pai, e kore nei e tangohia i a ia. Upoko 11. Te Inoi o te Ariki. Ā, i a ia e inoi ana i tētahi wāhi, ā, ka mutu, ka kī atu tētahi o āna ākonga ki a ia, E te Ariki, whakaakona mātou ki te inoi, me Hoani hoki i whakaakona rā i āna ākonga. Ka mea ia ki a rātou, Ka inoi koutou, mea atu, E tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tōu ingoa. Kia tae mai tōu rangatiratanga, kia meatia tāu e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Homai tā mātou taro ki a mātou, tō tēnei rā, tō tēnei rā. Murua ō mātou hara e murua ana hoki e mātou o ngā tāngata katoa e hara ana ki a mātou. Aua hoki mātou e kawea kia whakawaia. I mea anō ia ki a rātou, Ko wai o koutou ki te mea he hoa tōna, ā, ka tae atu ki a ia i waenganui pō, ka mea ki a ia, E hoa, homai ki ahau ētahi taro kia toru. Kua tae mai hoki tōku hoa ki ahau i te ara. Kāhore āku mea e whakatakoto ai ahau māna. Ā, ka whakahoki tērā i roto, ka mea, Hōhā kē, kāti rā, kua tūtakina noatia ake te tatau. Kei te moenga mātou ko āku tamariki. E kore āhei kia whakatika atu ahau ki te hoatu ki a koe. Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, ahakoa kāhore ia i whakatika ki te hoatu ki a ia, nō te mea he hoa nōna, mā tāna tohe anō ka ara ake ai ia, ka hoatu ai ki a ia i ngā mea i tonoa e ia. Ko tāku kupu anō tēnei ki a koutou, Īnoi, ā, ka hoatu ki a koutou. E rapu, ā, ka kite koutou. Pātukia, ā, ka uakina ki a koutou. Ka whiwhi hoki ngā tāngata katoa ina īnoi. Ka kite ina rapu. Ka uakina ki te tangata e pātuki ana. Ko tēhea matua o koutou ki te īnoia e tāna tama tētahi taro, e hoatu rānei ki a ia he kāmaka? Ki te īnoia he ika, e hoatu rānei ki a ia he nākahi hei ika? Ki te īnoia he hua manu, e hoatu rānei ki a ia he kopiona? Ki te mea ko koutou, hunga kino nei, e mātau ana ki te hoatu mea papai ki ā koutou tamariki, tērā noa ake te homaitanga o te Wairua Tapu e tō koutou Matua i te rangi ki te hunga e īnoi ana ki a ia. Ko Īhu rāua ko Perehepura. Na, e pei rēwera ana ia, he mea wahangū anō hoki. Ā, nō te putanga o te rēwera ki waho, ka kōrero te wahangū, ā, mīharo ana te mano. Nā, ka mea ētahi o rātou. Nā te rangatira o ngā rēwera, nā Perehepura tāna peinga rēwera. Nā, ka whakamātautau ētahi, ka mea ki tētahi tohu i a ia i te rangi. Otiia, i mātau ia ki ō rātou whakaaro, ā, ka mea ki a rātou. Ki te tahuri iho tētahi rangatiratanga ki a ia anō, ka kore. Ki te tahuri hoki tētahi whare ki tētahi whare, ka hinga. Ā, ki te tahuri iho a Hātana ki a ia anō, me pēhea e tū ai tōna rangatiratanga? E mea nā hoki koutou, nā Perehepura tāku peinga rēwera. Nā, ki te mea nā Perehepura tāku peinga rēwera, nā wai te peinga ā koutou tama? Mō konei hei kaiwhakawā rātou mō koutou. Tēnā, ki te mea nā te ringa o te Atua tāku peinga rēwera, Inā, kua tae mai te rangatiratanga o te Atua ki a koutou. Ki te tiakina e te tangata kaha, he patu nei āna, tōna whare, ka āta takoto āna taonga. Ki te puta mai ia te mea e kaha atu ana i a ia, ā, ka hinga tērā, nā, ka tangohia āna patu i whakamanawa ai ia, ka tuwhatuwha ia ōna taonga. Ko te tangata ehara i te hoa nōku, he hoariri ia ki ahau. Ko te tangata kāhore e kohikohi tahi māua, e tītaritari ana. Te hokinga mai o te wairua poke. Ka puta te wairua poke i roto i te tangata, ka hāereere ia rā ngā wāhi waikore rapu okeokinga ai, ā, kāhore e kitea. Ka mea ia, Ka hoki au ki tōku whare i puta mai ai ahau. Ā, nō te taenga atu, rokohanga atu kua oti te tahitahi te whakapaipai. Nā, ka haere ia, ka tango i ētahi atu wairua tokowhitu, he kino atu i a ia, ā, ka tomo atu, ka noho i reira, ā, kino atu i te tīmatanga te whakamutunga o taua tangata. Te hari pono. Ā, i a ia e kōrero ana i ēnei mea, ka karanga ake tētahi wahine i roto i te mano, ka mea ki a ia. Koa tonu te kōpū i kawea ai koe, me ngā ū i ngotea e koe. Anō rā hoki ko ia. Engari rā, tino koa te hunga e whakarongo ana ki te kupu a te Atua, ā, e mahi ana. Te rapu mō tētahi tohu. Ā, nō ka rūpeke te mano, ka anga ia ka kōrero. He whakatupuranga kino tēnei, e rapu ana ki tētahi tohu, ā, E kore tētahi tohu e hoatu, ko te tohu anake o Hona poropiti. I waiho nei hoki a Hona hei tohu ki ngā tāngata o Niniwe. Ka pērā anō te Tama a te Tangata ki tēnei whakatupuranga. Ka whakatika ngātahi te kuīni o te tonga i te whakawākanga me ngā tāngata o tēnei whakatupuranga, ka whakatau i te hē ki a rātou. I haere hoki ia i ngā pito o te whenua ki te whakarongo ki te whakaaro nui o Horomona, ā, tēnei tētahi he nui kē atu i a Horomona. Ka whakatika ngātahi ngā tāngata o Niniwe i te whakawākanga me tēnei whakatupuranga, ka whakatau i te hē ki a rātou. I rīpenetā hoki rātou i te kauwhautanga a Hona, ā, tēnei tētahi he nui kē atu i a Hona. Te māramatanga o te tinana. Ka tahuna te rama, e kore e waiho e te tangata ki te wāhi ngaro, ki raro rānei i te pūhera. Engari ki runga ki te tūranga kia kitea ai te mārama e te hunga e tomo atu ana. Ko te kanohi te rama o te tinana. Na, ki te ātea tōu kanohi, ka mārama anō tōu tinana katoa. Tēnā, ki te kino, ka pōuri anō hoki tōu tinana. Nā reira, kia āta titiro mehemea ehara i te pōuri te māramatanga i roto i a koe. Na, ki te mārama tōu tinana katoa, ā, ki te kore ōna wāhi pōuri, ka mārama katoa anō, me te mea ko te mura o te rama e whakamārama ana i a koe. Ka whakapai a Īhu i ngā Parihi me ngā kaiako i te ture. Na, i a ia e kōrero ana, ka tono tētahi Parihi kia kai ia ki a ia. Ā, haere ana ia ki roto, ka noho. Ā, i te kitenga o te Parihi, ka mīharo, nō te mea kāhore ia e horoi i mua o te kainga. Ka mea te Ariki ki a ia, Tēnei koutou, e ngā Parihi, te horoi nei i waho o te kapu o te rīhi. Ko roto ia o koutou e kī ana i te pāhua, i te kino. E te hunga kūware! Kīhai ianei i hangā a roto e te kaihanga o waho? Engari, hoatu ngā mea o roto hei atawhainga mō ngā rawakore, ā, ka mā ngā mea katoa ki a koutou. Otirā, auē te mate mō koutou, e ngā Parihi, e hoatu ana hoki e koutou te wāhi whakatekau o te miniti, o te rū, o ngā otaota katoa, ā, kapea ake te whakarite whakawā me te aroha ki te Atua. He tika anō ko ēnei kia meatia, kia kaua anō hoki ērā e kapea. Auē te mate mō koutou e ngā Parihi! Ko tā koutou hoki e rawe ai, ko ngā nohoanga rangatira i ngā whare karakia, me ngā ohatanga i ngā kāinga hokohoko. Auē te mate mō koutou e ngā karaipi, e ngā Parihi, e te hunga tinihanga! He rite nā koutou ki ngā urupā ngaro, e kore e kitea e ngā tāngata e hāereere ana i runga. Na, ka whakahoki tētahi o ngā kaiwhakaako o te ture, ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, he whakahē anō hoki mō mātou ēnei kōrero āu. Na, ko tāna meatanga, Auē te mate mō koutou hoki, e ngā kaiwhakaako o te ture! E whakawaha ana hoki koutou i ngā tāngata ki ngā kawenga taimaha rawa hei pīkaunga, ā, e kore tētahi o ō koutou matihao e pā atu ki aua kawenga. Auē te mate mō koutou! Ko koutou nei hoki hei hanga i ngā urupā o ngā poropiti, Nā ō koutou mātua hoki rātou i whakamate. Nā, he kaiwhakaatu koutou, he kaiwhakaae ki ngā mahi a ō koutou mātua, nā rātou hoki rātou i whakamate, ko koutou hoki hei hanga i ō rātou urupā. Nā konei anō te mātauranga o te Atua i mea ai, Māku e tono he poropiti, he āpōtoro ki a rātou, ā, ka whakamate, ka tūkino rātou i ētahi o rātou. Kia rapua ai he utu i tēnei whakapaparanga mō te toto o ngā poropiti katoa i ringihia nei nō te tīmatanga rānō o te ao. Nō te toto o Āpera, tae noa ki te toto o Hakaraia i mate nei ki waenganui o te āta o te wāhi tapu. Ai rā ka mea atu ahau ki a koutou, e rapua he utu i tēnei whakapaparanga. Auē te mate mō koutou, e ngā kaiwhakaako o te ture! Kua tangohia hoki e koutou te kī o te mātauranga. Kīhai koutou i tomo ki roto, ā, i ārai hoki koutou i te hunga e tomo ana. Nā, i tōna putanga mai ki waho, ā, ka tīmata te tohetohe kaha a ngā karaipi, a ngā Parihi ki a ia, he mea kia maha atu ai āna kōrero, e whakamoho ana hoki kia mau tētahi kupu a tōna māngai. Upoko 12. He whakatūpato ki te tinihanga. Nā, kei te huihui anō tērā ngā mano, tōna tini, nō ka takatakahi i a rātou anō, ā, ka anga ia, ka kōrero i te tuatahi tonu ki āna ākonga, ka mea, Kia tūpato i te rēwena o ngā Parihi, arā i te tinihanga. Kāhore hoki he mea i hīpokina e mahue te hura. Kāhore hoki tētahi mea ngaro e mahue te mōhio. Mō konei ko tā koutou e kōrero ai i te pōuri, ka rangona i te mārama. Ko tā koutou e kī ai ki te taringa i ngā rūma i roto rawa, ka kauwhautia i runga o ngā whare. Koia hei wehinga. Nā, ko tāku kupu tēnei ki a koutou e ōku hoa, kaua e wehi ki te hunga e whakamate nei i te tinana, a muri iho kāhore he mea e taea e rātou. Engari māku e whakaatu ki a koutou tā koutou e wehi ai. E wehi ki a ia kei a ia nei te mana i muri i tāna whakamatenga ki te maka ki Kehena. Ai rā hoki ko tāku kupu tēnei ki a koutou, e wehi ki a ia. Kāhore ianei e hokona ngā pīhoihoi e rima ki ngā pātene e rua, ā, kāhore tētahi o rātou e wareware i te Atua? Heoi, kua oti katoa te tataunga makawe katoa nei o ō koutou mātenga. Kaua e wehi, engari koutou i ngā pīhoihoi maha. Te whākina, te whakahāwea rānei i a te Karaiti. Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, ki te whakaae tētahi ki ahau i te aroaro o ngā tāngata, ka whakaaetia anō ia e te Tama a te tangata i te aroaro o ngā anahera a te Atua. Ki te whakakāhore tētahi i ahau i te aroaro o ngā tāngata, ka whakakāhoretia anō ia i te aroaro o ngā anahera a te Atua. Ki te kōrero tētahi he whakahē mō te Tama a te tangata, ka murua tōna hara. Tēnā, ko te tangata e kohukohua ai te Wairua Tapu, e kore tōna e murua. Ki te kawea koutou ki ngā whare karakia, ki ngā rangatira, ki te hunga whai mana, kaua e mānukanuka ki te pēhea, ki te aha rānei e whakahoki atu ai koutou, ki tā koutou rānei e kōrero ai. Mā te Wairua Tapu hoki koutou e ako i taua hāora anō ki ngā mea e tika ana kia kōrerotia e koutou. Te kupu whakarite o te kūare whairawa. Nā, ka mea tētahi i roto i te mano ki a ia, E te Kaiwhakaako, mea atu ki tōku tuakana kia wehea mai mōku tētahi wāhi o te kāinga. Nā, ko tāna meatanga ki a ia, E te tangata nei, nā wai ahau i mea hei kaiwhakawā, hei kaiwehewehe i waenganui i a koutou? I mea anō ia ki a rātou, Kia mahara, kia tūpato ki te apo. Ehara i te mea mā te nui o ngā taonga a te tangata e ora ai ia. Nā, ka kōrerotia e ia tētahi kupu whakarite ki a rātou, ka mea, Nā, he nui te hua o te whenua o tētahi tangata whai taonga. Nā, ka whakaaroaro ia i roto i a ia, Me pēhea ahau? Kāhore hoki ōku wāhi hei putunga mō āku hua? Ā, ka mea ia, Tēnei tāku e mea ai, Ka wāwāhia e ahau ōku whare wīti, ā, ka hangā kia nui. Ā, ka kohikohia ki reira āku hua katoa me āku taonga. Kātahi ahau ka mea ki tōku wairua, E tōku wairua, ka maha au mea papai kei te rongoā mō ngā tau e maha. Noho noa iho, e kai, e inu, kia koa te ngākau. Otiia, ka mea te Atua ki a ia, Kūari. Ko ā tēnei pō anō tangohia ai tōu wairua i a koe, ā, mā wai ngā mea kua pai nā i a koe? Nā, ka pēnā te tangata e whakapūranga ana i te taonga māna ake, ā, kāhore e hua tāna whaka-te Atua. Whakawhirinaki ki te Atua. Nā, ka mea ia ki āna ākonga, Ko ia ahau ka mea nei ki a koutou, Kaua e mānukanuka ki tō koutou oranga, ki tā koutou e kai ai, ki te tinana rānei, ki tā koutou e kākahu ai. Rahi atu te ora i te kai, me te tinana i te kākahu. Whakaaroa ngā raweni, kāhore nei e whakatō, kāhore e kokoti, kāhore ā rātou pākoro, kāhore he whare wīti, heoi, e whāngaia ana rātou e te Atua. Tērā noa ake koutou i ngā manu? Ā, ko wai o koutou e taea e ia te whakaaro iho te hono tētahi wāhi ki tōna roa, kia kotahi te whatīanga? Ā, ki te kore e taea e koutou te mea nohinohi rawa, he aha i mānukanuka ai ki tētahi atu? Whakaaroa ngā rengarenga, tō rātou tupu, E kore nei e mahi, e kore e miro. Na, ko tāku tēnei ki a koutou. Kīhai a Horamona me tōna korōria katoa i rite ki tētahi o ēnei te whai kākahu. Na, ki te pēnei tā te Atua whakakākahu i te tarutaru i te pārai, kei reira āianei, ā, āpōpō ka makā ki te oumu. Tērā noa ake tāna i a koutou, e te hunga whakapono iti. Kaua rā e rapu ki tā koutou e kai ai, ki tā koutou e inu ai. Kaua e tīrengi noa te whakaaro. E rapu ana hoki ngā iwi o te ao i ēnei mea katoa. Otirā, e mātau ana tō koutou Matua e matea ana e koutou ēnei mea. Engari rapua te rangatiratanga o te Atua, ā, ka tāpiritia ēnei mea katoa mā koutou. Ngā taonga i te rangi. Kaua e mataku, e te kāhui nohinohi, kua pai hoki tō koutou Matua ki te homai i te rangatiratanga ki a koutou. Hokona ō koutou taonga, hoatu he mea mā te hunga rawakore. Hangā mā koutou he pēke moni e kore e tawhitotia, he taonga ki te rangi e kore e memeha, ki te wāhi e kore nei e tata atu te tāhae, e kore anō te huhu e kai. Ko te wāhi hoki i tō koutou taonga, ko reira anō ō koutou ngākau. Ngā pononga pono mataara. Whītikiria ō koutou hopi, tahuna ngā rama kia kā, ko tō koutou rite hei ngā tāngata e tatari ana ki tō rātou rangatira, ina hoki mai i te hākari o te mārena, mō tōna tae rawa mai, ka pātōtō, nā, uaki tonu atu rātou ki a ia. Ka koa ngā pononga e rokohina mai e tō rātou rangatira, ā tōna taenga mai e mataara ana. He pono tāku e mea nei ki a koutou, ka whītiki ia i a ia, ā, ka mea i a rātou kia noho, ka haere ki te mahi mea mā rātou. Ā, ki te haere mai ia i te rua o ngā mataaratanga, i te toru rānei, ā, ka rokohina mai e pērā ana anō, ka koa aua pononga. Otirā, kia mōhio koutou ki tēnei, me i mātau te tangata i te whare, ki te wā e haere mai ai te tāhae, kua mataara ia, ā, kāhore i tukua kia pokaia tōna whare. Kia tatanga rā koutou, nō te mea e puta mai te Tama a te tangata i te hāora e kore ai koutou e mahara. Te pononga pono, pono kore rānei. Na, ka mea a Pita ki a ia, E te Ariki, ki a mātou tēnei kupu whakarite e kōrero nei koe, ki te katoa rānei? Nā, ka mea te Ariki, Ko wai te tuari pono, mahara, e meinga e tōna ariki hei rangatira mō āna tāngata, hei hoatu i te mēhua kai i te wā e tika ai? Ka koa taua pononga, ki te rokohina e tōna rangatira inā tae mai e pēnā ana. He pono tāku e mea nei ki a koutou, ka meinga ia hei rangatira mō āna taonga katoa. Otirā ki te mea taua pononga i roto i tōna ngākau, ka roa te haerenga mai o tōku ariki, ā, ka anga, ka whiu i ngā pononga tāne, i ngā pononga wāhine, ka kai, ka inu, ka haurangi. Ka haere mai te rangatira o taua pononga i te rā e kore ai ia e mahara, i te hāora e kore ai ia e mōhio, ā, ka hautopea ia, ka meinga mōna he wāhi i roto i te hunga whakapono kore. Nā, ko taua pononga i mōhio nei ki tā tōna rangatira i pai ai, ā, kīhai i whakaaro wawe, kīhai hoki i mea i tāna i pai ai, he maha ngā whiu mōna. Tēnā, ko ia kīhai i mōhio, ā, i mahi i ngā mea e tika ai kia whiua, he torutoru ngā whiu mōna. Ko te tangata hoki i nui te hoatutanga ki a ia, he nui anō hei homaitanga māna. Ā, ko te tangata i nui te tukunga ki a ia, hira noa atu te mea e tonoa i a ia. Ko Ihu te pūtake o te wehewehenga. I haere mai ahau ki te maka kāpura ki te whenua, ā, Ka pēhea ahau mehemea kua kā kē? Otirā, he iriiringa tōku e iriiri ai ahau. Anō tōku tākarekare kia oti rā anō. E mea ana rānei koutou, i haere mai ahau ki te homai i te rangimārie ki te whenua? Tēnei tāku kupu ki a koutou, kāhore, engari i te wehewehe. Hei ngā rā hoki e takoto ake nei, ka tokorima i roto i te whare kotahi, ā, ka tahuri ki a rātou anō, tokotoru ki te tokorua, tokorua ki te tokotoru. Ka tahuri atu te pāpā ki te tama, te tama ki te pāpā, Te whaea ki te tamāhine, te tamāhine ki tōna whaea. Te hungawai wahine ki tāna hunaonga wahine, me te hunaonga wahine ki tōna hungawai wahine. Te mātau ki te wā. Ā, i mea anō ia ki ngā mano. Ka kite koutou i te kapua e puta mai ana i te hauāuru, nā, mea tonu ake koutou, he ua te haere mai nei, ā, ko ia anō ia. Ka kite koutou i te tonga e pupuhi ana, ka mea koutou, Mea ake ko te werawera, ā, ko ia anō ia. E te hunga tinihanga! E mātau ana koutou ki te titiro ki te mata o te whenua o te rangi, he aha koutou tē mātau ai ki te titiro ki tēnei tāima? Whakaritea tōu hoa tauwhāinga. Ā, he aha koutou tē whakaaro noa ake ai i te mea tika? I a kōrua ko tōu hoa tauwhāinga e haere ana ki te kaiwhakawā, hei te huarahi anō kia kaha te mea kia makere atu ia i a koe. Kei tōia koe e ia ki te kaiwhakawā, ā, ka tukua koe e te kaiwhakawā ki te kātipa, ā, ka makā koe e te kātipa ki te whare herehere. Ko tāku kupu tēnei ki a koe. E kore rawa koe e puta mai reira kia poto rā anō ngā moni iti rawa te utu e koe. Upoko 13, Rīpenetā, e mate rānei. Nā, i reira ētahi i taua wā nāna i kōrero ki a ia Ngā tāngata o Karirī i whakaranua nei ō rātou toto e Pirato ki ā rātou patunga tapu. Nā, ka whakahoki ia ka mea ki a rātou, E mea ana rānei koutou he hara rawa aua tāngata o Karirī i ngā tāngata katoa o Karirī, nō te mea he pērā ō rātou mate? Nā, ko tāku kupu tēnei ki a koutou, Kāhore. Engari, ki te kore koutou e rīpenetā, ka pērā anō hoki koutou katoa te mate. Me taua 18 i horoa nei e te pourewa o Hiroama, ā, mate iho. E mea ana oti koutou, he hara rawa rātou i ngā tangata katoa e noho ana i Hiruhārama? Ko tāku tēnei ki a koutou, Kāhore. Engari, ki te kore koutou e rīpenetā, ka pērā anō koutou katoa te mate. Te kupu whakarite o te rākau piki huakore. Ā, i kōrerotia e ia tēnei kupu whakarite. He piki tā tētahi tangata, he mea whakatō ki tāna māra waina. Nā, Ka haere mai ia, ka rapu hua i runga, ā, kīhai i kitea. Kātahi ia ka mea ki te kaimahi waina, Nā, ka toru ēnei ōku tau e haere mai ana ki te rapu hua i runga i tēnei piki. Heoi, kāhore i kitea. Tuaina ki raro. Hei aha i maumauria ai hoki te whenua? Nā, ka whakahoki tērā, ka mea ki a ia, E te Ariki, waiho anō hoki i tēnei tau, kia keria rā anō e ahau ngā taha kia makā hoki he wairākau. Ā, ki te whai hua ā-hauanga, ka waiho, ki te kāhore, māu e tua ki raro. Te whakaora i te wahine i te hāpati. Ā, i roto ia i tētahi o ngā whare karakia e whakaako ana i te hāpati. Na, ko tētahi wahine he wairua ngoikore tōna. 18 ngā tau, piko tonu, kīhai rawa i āhei te whakatika ake. Ā, nō te kitenga o Īhu i a ia, ka karanga atu ki a ia, ka mea ki a ia, E kui, ka oti tou ngoikore te whakamatara. Na, Whakapākia iho e ia ōna ringa ki a ia, ā, kīhai i aha kua tika, whakakorōria ana i te Atua. Nā, he riri nōna mō Ihu i whakaora i te hāpati, ka kōrero te rangatira o te whare karakia, ka mea ki te mano. E ono ngā rā e tika ai te tangata te mahi. Hei reira koutou haere mai ai kia whakaorangia, kauaka i te hāpati. Nā, ka whakahoki te Ariki ki a ia ka mea. E ngā tāngata tinihanga, e kore ianei tēnei tangata, tēnei tangata o koutou e wewete i tāna kau i te hāpati? I tāna kaihe rānei ka ārahi atu ai i te tūranga ki te whakainu? Kāhore rānei tēnei wahine, he tamāhine nei nā Āperehama, i herea nei e Hātana i ēnei tau 18, e tika kia wetekina i tōna here i te rā hāpati? Ā, nō ka kōrerotia ēnei mea e ia, ka whakamā katoa te hunga e whakahē ana ki a ia, ā, hari katoa te mano ki ngā mea korōria katoa i meinga e ia. Te kupu whakarite o te pua nanī. Na, ka mea ia, He rite te rangatiratanga o te Atua ki te aha? Ā, me whakarite e ahau ki te aha? He rite ki te pua nanī, i kawea e te tangata, i ruia ki tāna kāri, ā, ka tupu, ka whakarākau, nō ka noho ngā manu o te rangi ki ōna manga. Te kupu whakarite o te rēwena. Ā, i mea anō ia, Me whakarite e ahau te rangatiratanga o te Atua ki te aha? He rite ki te rēwena i tangohia e tētahi wahine, ā, whaongia ana ki roto ki ngā mēhua paraoa e toru, nō ka rēwenatia katoa. Te kūwaha kūiti. Ā, ka hāereerea e ia ngā pā, ngā kainga, whakaako ai me te ahu tonu ki Hiruhārama. Nā, ka mea tētahi ki a ia, E te Ariki, he torutoru koia te hunga e ora? Nā, ko tāna meatanga ki a rātou, Kia kaha te tohe ki te tomo mā te kūwaha kūiti. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou. He tokomaha e whai ki te tomo, ā, e kore e taea. Kia whakatika kau te tangata i te whare, kia tūtakina te tatau, kātahi koutou ka anga, ka tū i waho, ka pātuki ki te tatau, ka mea, E te Ariki, uakina ki a mātou. Nā, ka whakahoki ia, ka mea ki a koutou, Kāhore au i mōhio ki a koutou, nō hea rānei. Ko reira koutou tīmata ai te mea, Kua kai mātou, kua inu i tō aroaro, i whakaako anō koe i ō mātou huarahi. Ā, ka kī anō ia, Ka mea atu ahau ki a koutou, Kāhore ahau i mātau ki a koutou, nō hea rānei. Mawehe atu i ahau e ngā kaimahi katoa i te kino. Ko te wā tēnā o te tangi, o te tetēā o ngā niho inā kite koutou i a Āperahama, i a Īhaka, i a Hākopa, i ngā poropiti katoa kei te rangatiratanga o te Atua, ā, ko koutou kua makā ki waho. Ā, ka haere mai rātou i te rāwhiti, i te hauāuru, i te hauraro, i te tonga, ka noho ki te rangatiratanga o te Atua. Nā, tērā ētahi o muri e meinga ki mua, me ētahi o mua ki muri. Te aroha o Īhu ki Hiruhārama. I taua hāora anō, ka tae mai ētahi Parihi, ka mea ki a ia, Haere, whakarērea konei, e hiahia ana hoki a Herora kia whakamatea koe. Ka mea ia ki a rātou, Haere, Mea atu ki taua pokiha, Na, tēnei ahau te pai rēwera nei, te mahi nei i te mahi whakaora āianei, āpōpō, ā, i te toru o ngā rā, ka oti tāku. Otiia, me hāereere ahau āianei, āpōpō, ātahi rā. E kore hoki e āhei kia mate he poropiti i waho o Hiruhārama. E Hiruhārama, e Hiruhārama, e whakamate nei i ngā poropiti, e āki nei ki te kāmaka i te hunga e tonoa ana ki a koe. Anō te tini o āku meatanga, kia whakamenea āu tamariki, kia pērātia me te heihei e whakamene nei i āna pī ki raro i ōna parirau. Ā, kīhai koutou i pai. Na, ka mahue atu ki a koutou tō koutou whare, kia takoto anō ana. He pono tāku e mea nei ki a koutou. E kore koutou e kite i ahau, kia tae mai rā anō te rā e mea ai koutou, Ka whakapaingia ia e haere mai ana i runga i te ingoa o te Ariki. Na, tērā ētahi o muri e meinga ki mua, me ētahi o mua ki muri. Te aroha o Īhu ki Hiruhārama. I taua hāora anō, ka tae mai ētahi Parihi, ka mea ki a ia, Haere, whakarērea konei, e hiahia ana hoki a Herora kia whakamatea koe. Ka mea ia ki a rātou, Haere, mea atu ki taua pokiha, Na, tēnei ahau te pai rēwera nei, te mahi nei i te mahi whakaora āianei, āpōpō, ā, i te toru o ngā rā, ka oti tāku. Otiia, me hāereere ahau āianei, āpōpō, ātahi rā. E kore hoki e āhei kia mate he poropiti i waho o Hiruhārama. E Hiruhārama, e Hiruhārama, e whakamate nei i ngā poropiti, e āki nei ki te kāmaka i te hunga e tonoa ana ki a koe. Anō te tini o āku meatanga, kia whakamenea āu tamariki, kia pērātia me te heihei e whakamene nei i āna pī ki raro i ōna parirau. Ā, kīhai koutou i pai. Na, ka mahue atu ki a koutou tō koutou whare, kia takoto anō ana. He pono tāku e mea nei ki a koutou. E kore koutou e kite i ahau, kia tae mai rā anō te rā e mea ai koutou, Ka whakapaingia ia e haere mai ana i runga i te ingoa o te Ariki. Ūpoko 14. Ka whakaorangia e Īhu tētahi tāne tūroro. Ā, i tōna haerenga ki te whare o tētahi o ngā rangatira, he Parihi, ki te kai taro i te hāpati, nā, titiro pū mai ana rātou ki a ia. Nā, ko tētahi tangata i tōna aroaro, he kōpū tetere tōna mate. Nā, ka oho a Īhu ka kōrero ki ngā kaiwhakaako o te ture, ki ngā Parihi, ka mea, He mea tika rānei te whakaora i te hāpati? Ā, kīhai rātou i kīkī. Nā, ka mau ia ki a ia, ā, whakaorangia ana, tukua ana kia haere. Nā, ka whakahoki ia ki a rātou, ka mea, Ki te taka te kāihe, te kau rānei a tētahi o koutou ki te poka, e kore ianei e hūtia ake e ia i reira pū anō i te rā hāpati? Ā, kīhai i taea e rātou te utu ēnei kupu āna. Te whakaiti me te manaaki. Nā, ka kōrerotia e ia tētahi kupu whakarite ki te hunga i karangatia, i tōna kitenga i a rātou e whiriwhiri ana i ngā nohoanga rangatira, i mea ia ki a rātou, Ki te karangatia koe e tētahi ki te mārena, kaua e noho ki te nohoanga rangatira, kei karangatia hoki e ia tētahi he nui atu i a koe. Ā, ka haere mai te tangata i karangatia ai kōrua, ka mea ki a koe, Tukua he nohoanga mō tēnei, ā, ka whakamā koe, ka haere ki tō muri rawa nohoanga noho ai. Engari, ka karangatia koe, haere, e noho ki tō muri rawa nohoanga. Mō te tae rawa mai o te tangata nāna koe i karanga, nā, ka mea ia ki a koe, E hoa, neke ake, Ko reira hoki koe whai korōria ai i te aroaro o ngā tāngata e noho tahi ana koutou. Ki te whakanui hoki tētahi i a ia, ka whakaititia. Ki te whakaiti tētahi i a ia, ka whakanuia. Na, ka mea ia ki te tangata nāna nei i karanga, E taka koe i te tina, i te hapa rānei. Kaua e karangatia ōu hoa, kaua hoki ōu teina, kaua hoki ōu whanaunga. Kaua anō ngā tāngata taonga e noho tata ana. Kei karangatia anō koe, ā, ka whai utu koe. Engari, ka taka hākari koe, karangatia ngā rawakore, ngā hauā, ngā kopa, ngā matapō, ā, ka koa koe. Kāhore hoki ā rātou utu ki a koe, engari ka utua koe ā te aranga o te hunga tika. Te kupu whakarite o te hākari nui. Ā, nō ka rongo tētahi o te hunga e noho tahi ana ki te kai ki ēnei mea, ka mea ki a ia, Ka koa te tangata kaitaro i te rangatiratanga o te Atua. Na, ka mea ia ki a ia, I takā he hapa nui e tētahi tangata, ā, he tokomaha i karangatia. Ā, ka tonoa tāna pononga i te hāora o te hapa, hei mea ki te hunga i karangatia, Haere mai, kua rite hoki ngā mea katoa. Na, ka anga rātou katoa ka whakakāhore ngātahi. Ka mea tō mua ki a ia, Kua hokona e ahau he māra, me haere ahau kia kite. E mea ana ahau ki a koe kia tukua ahau kia whakakāhore. Na, ko te meatanga a tētahi, E 5 ngā ōkiha kua hokona e ahau. Ka haere ahau ki te whakamātau. E mea ana ahau ki a koe, kia tukua ahau kia whakakāhore. I mea anō tētahi, Kua mārenatia ahau ki te wahine. He mea tēnei e kore ai ahau e āhei te haere atu. Ā, ko te haerenga mai o taua pononga, ka kōrerotia ēnei mea ki tōna rangatira. Nā ka rīrī te tangata i te whare, ka mea ki tāna pononga, Hohoro te haere ki ngā ara, ki ngā huarahi o te pā. Ārahina mai ki konei ngā rawakore, ngā ngongengonge, ngā matapō, me ngā kopa. Na, ka mea te pononga, E kara, kua rite tāu i mea ai, ā, tēnei anō he wāhi takoto noa. Ā, ka mea te rangatira ki te pononga, Haere ki ngā huarahi, ki ngā taiapa, Tōia mai ki roto nei, kia kī ai tōku whare. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, e kore tētahi o aua tāngata i karangatia rā e kai i tāku hapa. Te utu o te meanga hei ākonga. Na, he tini te tangata i haere tahi me ia, ā, ka tahuri ia ka mea ki a rātou. Ki te haere mai tētahi ki ahau, ā, ka kore e whakakino ki tōna pāpā, whaea, wahine, tamariki, teina, tuāhine, Ai rā ki te ora anō mōna ake, e kore ia e āhei hei ākonga māku. Ki te kore tētahi e mau ki tōna rīpeka, e haere mai i muri i ahau, e kore ia e āhei hei ākonga māku. Ko wai hoki o koutou, ki te mea ia ki te hanga taumaihi, e kore e mātua noho ki te tatau i ngā utu, mehemea e ranea ana āna mea hei whakaoti? Kei te whakatakoto ia i te tūranga ka kore e taea te whakaoti. Ā, ka tāwai mai ki a ia te hunga katoa e mātakitaki ana, ka mea, I tīmata te tangata nei te hanga whare, ā, kīhai i taea te whakaoti. Ko tēhea kīngi rānei e haere ana ki te whawhai ki tētahi atu kīngi, e kore e mātua noho, e whakaaro, e taea rānei e ia me ngā 1010, te tū ki te riri ki tērā e haere mai rā ki a ia, me ngā 20,000. Ā, ki te kāhore, i te mea i tawhiti anō tērā, ka tukua atu e ia he karere, ka mea ki ngā kaupapa e houhia ai te rongo. Waihoki, ko te tangata o koutou e kore e whakarere i āna mea katoa, e kore e āhei hei ākonga māku. Tote koretake. Nō reira, he pai te tote. Otirā ki te hemo te hā o te tote, mā te aha ka whai hā ai? E kore e pai mō te whenua, e kore anō hei whakawai rākau, ā, ka ākiritia ai e te tangata ki waho. Ko ia he taringa ōna hei whakarongo, kia rongo ia. Upoko 15 Te Hipi Ngaro Na, ka whakatata ki a ia ngā pupurikana katoa me ngā tāngata hara ki te whakarongo ki a ia. Ā, ka amuamu ngā Parihi me ngā Karaipi, ka mea, E manako ana tēnei tangata ki ngā tāngata hara, e kai tahi ana me rātou. Na, ka kōrerotia e ia tēnei kupu whakarite ki a rātou, ā, ka mea, Ko tēhea tangata o koutou he rau āna hipi, ā, ka ngaro tētahi o rātou, e kore ianei e waiho e ia ngā mea e 99 i te koraha, ā, ka haere ki taua mea i ngaro, kia kite rā anō? Ā, ka kitea, ka waha i runga i ōna pokohiwi, ka koa. Ā, nō ka tae ki te whare, ka karangatia ōna hoa me ngā tāngata e noho tata ana, ka mea ki a rātou, Kia hari tahi tātou, kua kitea hoki tāku hipi i ngaro. Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, Ka pērā anō te hari i te rangi mō te tangata hara kotahi, ina rīpenatā, nui atu i te hari mō ngā tāngata tika e 99, kāhore nei ō rātou mea e rīpenetā ai. Te moni ngaro. Ko tēhea wahine rānei, kotahi tekau nei āna moni hiriwa, ki te ngaro tētahi, E kore ianei ia e tahu i te rama, e tahi i te whare, e rapu mārie kia kitea rā anō? Ā, nō ka kitea, ka karangatia e ia ōna hoa me te hunga e noho tata ana, ka mea, Kia hari tahi me ahau, kua kitea hoki tāku moni i ngaro ai. Waihoki, ko tāku kupu tēnei ki a koutou, he hari kei te aroaro o ngā anahera a te Atua mō te tangata hara kotahi ina rīpenetā. Te tama ngaro. I mea anō ia, Tokorua ngā tama a tētahi tangata. Ka mea tōmuri o rāua ki tōna pāpā, E pā, Homai ki ahau te wāhi taonga e wehea e koe mōku. Na, ka wehewehea e ia ki a rāua tōna oranga. Ā, kīhai i maha ngā rā, ka kohikohia e te tama ō muri ngā mea katoa, ā, haere ana ki te whenua tawhiti, maumauria ana ōna taonga ki reira, he tōreretanga ki te kino. Ā, nō ka poto āna mea katoa, ka pā te matekai ki taua whenua, ā, ka tīmata ia te rawakore. Nā, ka haere ia, ka piri ki tētahi o ngā tāngata o taua whenua. Ka tonoa e ia ki āna māra, ki te whāngai poaka. I hiahia hoki ia kia whakakīia tōna kōpū ki ngā kiri e kainga ana e ngā poaka. Heoi, kīhai i hoatu e tētahi ki a ia. Nō te hokinga ake ia o ōna whakaaro, ka mea ia, Anō te tini o ngā kaimahi a tōku pāpā, he nui noa atu ā rātou taro. Ko ahau ia ka ngaro i te kaikore. Ka whakatika ahau, ka haere ki tōku matua, ka mea ki a ia, E Pā, kua hara ahau ki te rangi, ki tōu aroaro anō, ā, heoi anō tikanga kia kīia ahau he tama nāu. Meinga ahau kia rite ki tētahi o āu kaimahi. Nā, ka whakatika ia, ā, haere ana ki tōna matua. Nā, i a ia anō i tawhiti, ka kite tōna matua i a ia. Ka aroha, ka oma, hinga iho ki tōna kakī, kihi ana i a ia. Nā, ko te meatanga a te tama ki a ia, E Pā, kua hara ahau ki te rangi, ki tōu aroaro anō. Ā, heoi anō tikanga kia kīia ahau he tama nāu. Nā, ka mea te matua ki āna pononga, Kia hohoro te mau mai i te kākahu pai rawa, ā, ka whakakākahu ki a ia. Homai hoki he mōwhiti mō tōna ringa, he hū hoki mō ōna waewae. Kawea mai anō te kūao kau, te mea whāngai, patua kia kai tātou, kia koa te ngākau. Ko tēnei tama hoki āku i mate, ā, kua ora. I ngaro, ā, kua kitea. Ā, ka anga rātou, ka koa. Nā, kai te māra tāna tama mātāmua, ā, nō tōna haerenga mai, ka whakatata ki te whare, ka rongo i te waiata i te kanikani. Nā, karangatia ana e ia tētahi o ngā kaimahi, ka ui atu, He aha rā ēnei mea? Nā, ka mea mai tērā ki a ia, Kua tae mai tōu teina, kua patua e tōu matua te kūao mōmona a te kau, nō te mea kua tae ora mai ia ki a ia. Nā, ka riri ia, kīhai hoki i pai kia haere ki roto, me i reira ka haere atu tōna matua ki waho, ka tohe ki a ia. Nā, ka whakahoki ia, ka mea ki tōna matua, Nanā te tini o ngā tau i mahi ai ahau ki a koe, Kāhore rawa hoki i takatakahi i tāu kupu. Heoi, kāhore rawa i homai e koe ki ahau he kūao koati, kia koa tahi ai ahau me ōku hoa. Otirā, i te taenga mai o tēnei tama āu, i pau nei tōu oranga i a ia, rātou tahi ko ngā wāhine kairau, Kua patua e koe te kūao mōmona a te kau māna. Nā, ka mea tērā ki a ia, E tama, kei ahau tonu koe, māu hoki āku mea katoa. He tika ia kia koa tātou, kia hari, i mate hoki tōu teina nei, ā, kua ora, i ngaro, ā, kua kitea. Upoko 16. He tuari teka. Ā, i mea anō ia ki āna ākonga, Tērā tētahi tangata whai rawa i mua, he tuari taonga tōna. Ā, ka kōrerotia ki a ia, kai te maumauria e ia āna taonga. Na, karangatia ana ia e ia, ā, ka mea atu ia ki a ia, He aha tēnei e rangona nei e ahau mōu? Kōrerotia mai te tikanga o ngā mea i tuaritia e koe, e kore hoki e āhei kia waiho koe hei tuari. Na, ko te meatanga a taua tuari i roto i a ia, Me aha ahau? E tangohia ana hoki i ahau te tuaritanga e tōku ariki, e kore ahau e kaha ki te keri. E whakamā ana ahau ki te tono mea māku. E mōhio ana ahau ki tāku e mea ai, mō tōku painga rawatanga atu i te tuaritanga, ka ai ō rātou whare hei tukanga atu mōku. Nā, ka karangatia e ia tēnei tangata, tēnei tangata, o te hunga i a rātou nei ētahi mea a tōna ariki. Ka mea ia ki te tuatahi, E hia ngā mea a tōku ariki i a koe? Nā, ka mea tērā, 100 mēhua hinu. Nā, ko tāna meatanga ki a ia, Tangohia tāu pukapuka, hohoro te noho, tuhituhia e 50. Kātahi ia ka mea ki tētahi, E hia hoki i a koe? Ka mea ia, 100 mēhua wīti. Nā, ka mea ia ki a ia, Tangohia tāu pukapuka, tuhituhia e 80. Nā, ka mihia te tueri kino e tōna ariki, mōna i whai whakaaro, engari hoki ngā tamariki o tēnei ao i tō rātou whakapaparanga. Nui kē te whakaaro i tō ngā tamariki o te mārama. Nā, ko tāku kupu tēnei ki a koutou, Waiho te taonga kino hei mea i ētahi hoa aroha mō koutou. Mō te hē rawa iho, ka ai he tukanga atu mō koutou ki ngā whare ora tonu. Ko ia e pono ana ki te mea nohinohi rawa, e pono anō i te mea nui. Ko ia e kore e tika i te mea nohinohi rawa, e kore anō e tika i te mea nui. Nā, ki te kāhore i pono tā koutou mahi ki te taonga hē, mā wai e tuku ki a koutou hei tiaki i te taonga pono? Ki te kāhore koutou i pono i te mea a te tangata kē, Mā wai e hoatu he mea mā koutou ake ki a koutou? E kore e āhei i te pononga te mahi ki ngā rangatira tokorua. Ka kino hoki ki tētahi, ka aroha ki tētahi. Ka ū rānei ki tētahi, ka whakahāwea ki tētahi. E kore e āhei i a koutou te mahi ki te Atua ki te taonga. Ētahi pepeha a Ihu. Ā, ko ngā Parihi, he hunga apoapo moni, i rongo ki ēnei mea katoa, ā, ka whakahī rātou ki a ia. Na, ko tāna meatanga ki a rātou, Ko koutou te hunga e whakatikatika ana i a koutou anō i te aroaro o ngā tāngata. Ko te Atua ia e mātau ana ki ō koutou ngākau. Ko te mea hoki e whakanuia ana e ngā tāngata hei mea whakarihariha i te aroaro o te Atua. I tutuki te ture me ngā poropiti ki a Hoani. Nō reira i kauwhautia mai ai te rangatiratanga o te Atua, ā, tāruke ana ngā tāngata katoa ki roto. Erangi te pāhemotanga o te rangi, o te whenua e takoto nō ana, e kore ia tētahi tohu o te ture e taka. Ki te whakarere tētahi i tāna wahine, ā, ka mārena i tētahi atu, e pūremu ana ia. Ki te mārena tētahi te wahine kua whakarērea e te tangata, e pūremu ana ia. Te tangata whai rawa me raharuhi. Na, Tērā tētahi tangata whai taonga i mua, he kākahu pāpura ōna, he rinena pai. Ā, ko tāna mahi he kai tonu i ngā kai papai i ngā rā katoa. Nā, ka whakatakotoria ki tōna kūwaha tētahi tangata rawakore, ko Raharuhi te ingoa, he tūwhenua, e hiahia ana hoki kia whāngaia ki ngā kongakonga e ngahoro ana i te tēpu a te tangata taonga. Ā, ko ngā kurī rawa hoki i haere mai ka mitimiti i ōna mate. Nāwai ā, ka mate te tangata rawakore, ā, kawea ana e ngā anahera ki te uma o Āperahama. Ā, ka mate hoki ko te tangata taonga, ā, tanumia ana. Ā, i te rēinga ka titiro ake ia, i a ia e whakamamaetia ana, ka kite i a Āperehama i tawhiti, me Raharuhi i tōna uma. Nā, ka karanga ia, ka mea, E Pā, e Āperahama, kia aroha ki ahau! Tonoa mai hoki a Raharuhi ki te tou i te pito o tōna matihao ki te wai, hei whakamātao i tōku arero, e mamae ana hoki ahau i tēnei mura. Otirā ka mea a Āperahama, E tama, kia mahara kua riro i a koe āu mea papai i a koe e ora ana. He kino ia ngā mea i a Raharuhi, Nā, ka whakamārietia nei ia, e whakamamaetia ana koe. Hāunga anō ēnei mea katoa, kua oti te whakapūmau tētahi tawhā nui i waenganui o koutou, o mātou. Ā, ki te mea ētahi ki te whakawhiti atu i konei ki a koutou, e kore e āhei. E kore anō e whiti mai i konā ki a mātou. Anō rā ko tērā. Koia ahau ka mea nei ki a koe, E Pā, kia tonoa ia ki te whare o tōku pāpā, tokorima hoki ōku teina, kia kōrero ai ia ki a rātou, kei haere mai hoki rātou ki tēnei wāhi mamae. Ka mea a Āperahama ki a ia, Kai a rātou rā a Mohi rātou ko ngā poropiti, me whakarongo ki a rātou. Ka mea ia, Kāhore, e Pā, e Āperahama, engari ki te haere atu tētahi ki a rātou o te hunga mate, ka rīpenetā rātou. Nā, ka mea tērā ki a ia, Ki te kore rātou e whakarongo ki a Mohi, ki ngā poropiti hoki, e kore anō e whakaae, ahakoa ara ake te tangata i te hunga mate. Upoko 17. Ngā hē. Na, ka mea ia ki āna ākonga, E kore e taea te whakakāhore te putanga o ngā take hē. Otiia, auē te mate mō te tangata e puta ai. He nui te pai ki a ia ki te whakatārewatia ki tōna kakī te kōhatu mira kāihe, kia makā hoki ia ki te moana, ā, kia kaua e taka i a ia ki te hē tētahi ēnei mea nonohi. Kia tūpato ki a koutou. Ki te hara tōu teina ki a koe, rīria, ā, ki te rīpenetā, murua tōna. Ā, ki te whitu ngā haranga ki a koe i te rā kotahi, ā, ka whitu ōna hokinga mai ki a koe, ā, ka mea, E rīpenetā ana ahau, murua tōna. Te whakapono. Ā, ka mea ngā āpōtoro ki te Ariki, Whakanuia tō mātou whakapono. Na, ka mea te Ariki, Ki te mea he whakapono tō koutou, me te puana nī te rahi, ka mea koutou ki tēnei hikamaina, Karanga atu koe, kia whakatōkia ki te moana, na, ka rongo ki a koutou. Te mahi i whakaritea mā te pononga. Nā, Ko wai o koutou he pononga tāna e parau ana, e tiaki ana rānei i ngā hipi, e mea atu ki a ia i tōna hokinga mai i te māra, Haere tonu mai, ka noho ki te kai. Ā, e kore e mea ki a ia, Takā he hapa māku, ka whītiki ai i a koe, ka tuari mai ki ahau, kia mutu rā taku kai, tāku inu, ā muri iho ka kai ai koe, ka inu ai. E whakawhetai oti ia ki taua pononga, mōna i mea i ngā mea i whakahaua ai ia? Waihoki ko koutou, ka oti ngā mea katoa i whakahaua ai koutou, ka kī atu, He pononga hua kore mātou. Ko tā mātou i mea ai, ko te mea anō i whakaritea kia mahia e mātou. Ka whakaorangia e Īhu ngā tāne 10. Nā, i a rātou e haere ana ki Hiruhārama, ka haere ia rā waenganui o Hamaria, o Karirī. Ā, i a ia e tomo ana ki tētahi kāinga, kotahi tekau ngā tāngata i tūtaki ki a ia he repera. Nā, ka tū mai rātou i tawhiti. Ka karanga, ka mea, E kara, e Ihu, kia aroha ki a mātou! Ā, i tōna kitenga atu, ka mea ki a rātou, Haere, kia kite ngā tohunga i a koutou. Ā, i a rātou e haere ana, nā, kua mā. Ā, nō te kitenga o tētahi o rātou kua ora ia, ka hoki, ā, he rahi tōna reo ki te whakakorōria i te Atua. Ā, takoto tāpapa ana ki ōna waewae, ka whakawhetai ki a ia. Ā, nō Hamaria ia. Ā, ka oho atu a Īhu, ka mea, Kīhai rānei te tekau i whakaorangia? Ā, kei hea ngā tokoiwa? Heoi anō ngā mea i kitea e hoki mai ana ki te homai i te korōria ki te Atua, ko tēnei tangata iwi kē. Nā, ka mea ia ki a ia, Whakatika, haere, nā tōu whakapono koe i ora ai. Te haerenga mai o te rangatiratanga. Ā, i te uinga a ngā Parihi ki a ia, ko āhea puta mai ai te rangatiratanga o te Atua, ka whakahoki ia ki a rātou, ka mea, E kore e kitea te putanga mai o te rangatiratanga o te Atua. E kore anō rātou e mea, Nā tēnei, nā tērā. Kei roto hoki i a koutou te rangatiratanga o te Atua. Ā, ka mea ia ki ngā ākonga, Tērā e tae mai ngā rā e hiahia ai koutou kia kite i tētahi o ngā rā o te Tama a te Tangata, ā, e kore koutou e kite. Ā, e mea rātou ki a koutou, Nā tēnei, nā tērā, kaua e haere atu, kaua e aru atu. Ka rite hoki ki te uira e hiko mai ana i tētahi wāhi i raro o te rangi, ā, tīaho atu ana ki tētahi atu wāhi i raro o te rangi. E pērā anō te Tama a te tangata ā tōna rā. Otiia ko te tikanga tēnei kia maha ngā mamae mōna i mua, kia whakakinongia anō hoki e tēnei whakatupuranga. Ka rite hoki ki ngā rā i a Noa ngā rā o te Tama a te tangata. E kai ana rātou, e inu ana, e mārena ana, e tukua ana ki te mārena, taea noatia te rā i tomo ai a Noa ki te āka. Ā, ko te putanga mai o te waipuke, nā, whakangaromia katoatia rātou. Ka rite anō hoki ki ngā rā i a Rota, e kai ana rātou, e inu ana, e hoko mai ana, e hoko atu ana, e whakatō ana, e hanga whare ana. Heoi, i te rā i puta mai ai a Rota i Horoma, ka uaina he kāpura, he whānāriki i te rangi, Nā, whakangaromia katoatia rātou. Ka pērā anō ā te rā e whakakitea ai te Tama a te tangata. I taua rā, kei runga tētahi i te whare, me ōna taonga hoki i roto i te whare. Kaua ia e heke iho ki te tiki i aua mea. Ko te tangata hoki i te māra, kaua ia e hoki atu ki ngā mea o muri. Kia mahara ki te wahine a Rota. Ki te whai tētahi kia ora ia, ka mate anō ia. Ki te mate tētahi, ka ora anō ia. Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, i taua pō, tokorua i te moenga kotahi, Kotahi e tangohia, kotahi e waiho. Tokorua ngā wāhine e huri ana, kotahi e tangohia, kotahi e waiho. Tokorua ngā tāngata i te māra, kotahi e tangohia, kotahi e waiho. Nā, ka whakahoki rātou, ka mea ki a ia, Ko hea, e te Ariki? Ka mea ia ki a rātou, Ko te wāhi i te tūpāpaku ko reira huihui ai ngā ēkara. Upoko 18, Te kupu whakarite o te pouaru raua ko te kaiwhakawā. Nā, ka kōrero ia i tētahi kupu whakarite ki a rātou mō tēnei, kia īnoi rātou i ngā wā katoa, kia kaua e ngoikore. I mea ia, I tētahi pā, tērā tētahi kaiwhakawā, he tangata kīhai nei i wehi ki te Atua, kīhai anō i hopohopo ki te tangata. I taua pā anō tētahi pouaru, Ā, ka haere mai tērā ki a ia, ka mea, Takitakina tōku mate i tōku hoa tauwhāinga! Ā, he roa kīhai ia i pai. Muri iho ka mea ia i roto i a ia, Ahakoa kāhore ahau e wehi ki te Atua, e hopohopo ki te tangata, heoi, ka pōrearea ahau i te pouaru nei. Nā, ka takitakina e ahau tōna mate, kei haere tonu mai ka mate ahau i te hōhā. Ka mea te Ariki, Whakarongo ki tā te kaiwhakawā kino i mea rā, ā, e kore rānei te Atua e ngaki i te mate o āna tāngata i whiriwhiri ai, e karanga nei ki a ia i te ao i te pō? Ahakoa whakaroa noa ia ki a rātou? Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, ka hohoro ia te takitaki i tō rātou mate. Otirā ka tae mai te Tama a te tangata, e rokohina mai rānei e ia he whakapono i runga i te whenua? Te kupu whakarite o te Parihi me te kaikohi tāke. Nā, ka kōrero anō ia i tēnei kupu whakarite ki ētahi i whakamanawa nei ki a rātou anō he tika, i whakakorekore ki ērā atu katoa. Tokorua ngā tāngata i haere ki te temepara ki te īnoi. He Parihi tētahi, ko tētahi he pupurikana. Tū ana te Parihi ko ia anake, ko tāna karakia tēnei. E te Atua, ka whakawhetai ahau ki a koe, nō te mea kāhore ahau e rite ki ērā atu tāngata, ki te hunga hao taonga, kino, pūremu, mōku hoki tē rite ki tēnei pupurikana. Takirua āku nohoanga pukutanga i te wiki, e hoatu ana e ahau te wāhi whakatekau o āku mea katoa. Ko te pupurikana ia i tū mai i tawhiti, kīhai i mea kia anga ake ōna kanohi ki te rangi. Heoi, pātuki ana ki tōna uma, ka mea, E te Atua, tohungia ahau, te tangata hara! Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, nui atu te tika o tēnei i tō tērā i te hokinga ki tōna whare. Ki te whakanui hoki tētahi i a ia, ka whakaitia. Ki te whakaiti tētahi i a ia, ka whakanuia. Ka manaakitia e Īhu ngā tamariki nonohi. Nā, ka kawea mai e rātou ki a ia ā rātou tamariki nonohi, kia pā ai ia ki a rātou. Otiia nō te kitenga o āna ākonga ka rīria atu rātou. Otirā, ka karangatia atu rātou e Ihu ki a ia, ka mea ia, Tukua ngā tamariki nonohi kia haere mai ki ahau, kaua hoki rātou e āraia atu, nō ngā pēnei hoki te rangatiratanga o te Atua. He pono tāku e mea nei ki a koutou, ki te kāhore e rite te tango a tētahi i te rangatiratanga o te Atua ki tā te tamaiti nohinohi, e kore rawa ia e tomo ki roto. He tangata whai taonga. Na, ka ui tētahi rangatira ki a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako pai, me aha ahau ka whiwhi ai ki te ora tonu? Na, ko te meatanga a Ihu ki a ia, He aha ahau i kīia ai e koe he pai? Kāhore tētahi i pai. Kotahi anake, ko te Atua. E mātau ana koe ki ngā ture, kaua e pūremu, kaua e patu tangata, kaua e tāhae, kaua e whakapai teka, whakahōnoretia tōu pāpā me tōu whaea. Nā, ka mea ia, Kua rite i ahau ēnei katoa nō tōku tamarikitanga ake. Ā, i te rongonga o Īhu ki tēnei, ka mea ki a ia, Kotahi te mea kāhore anō i rite i a koe. Hokona āu mea katoa, ka tuwha atu mā ngā mea rawakore, ā, e whai taonga koe ki te rangi. Ā, haere mai i muri i ahau. Nā, ka rongo ia ki ēnei mea, ka pōuri rawa, he nui hoki ōna taonga. Ā, ka kite a Īhu i a ia, ka mea, Anō te whakauaua o te tapoko o te hunga taonga ki te rangatiratanga o te Atua! Erangi hoki te haere o te kāmera rā te kōwhao o te ngira e takoto nō ana. He whakauaua rawa ia te tomo o te tangata taonga ki roto ki te rangatiratanga o te Atua. Na, ka mea ngā kaiwhakarongo, Ko wai rā e ora? Otirā i mea ia, Ko ngā mea e kore e taea e te tangata, ka taea e te Atua. A ka mea a Pita, Na, kua whakarēria nei e mātou ā mātou nei mea, ā, kua aru i a koe. Na, ka mea ia ki a rātou, He pono tāku e mea nei ki a koutou, kāhore he tangata i whakarere he whare, he wāhine, he tuākana, he mātua, he tamariki, i te whakaaro ki te rangatiratanga o te Atua. E kore e riro mai i a ia i tēnei wā ngā mea tini noa atu, ā, i te ao mea ake puta ko te ora tonu. Ngā kōrerotanga a Ihu mō tōna matenga. Ā, ka mau ia ki te 12, ka mea ki a rātou, Nā, e haere ana tēnei tātou ki Hiruhārama, ā, ka rite katoa ngā mea i tuhituhia e ngā poropiti mō te Tama a te tangata. Ka tukua hoki ia ki ngā tauiwi, ka tāwaia, ka whakatupuria kinotia, ka tuwhaina. Ā, ka oti ia te whiu, ka whakamatea, ā, i te toru o ngā rā, ka ara. Ā, kīhai rātou i mātau ki tētahi o ēnei mea, he mea huna hoki i a rātou tēnei kupu. Kīhai rātou i mōhio ki ngā mea i kōrerotia. Ka whakaorangia e Īhu tētahi tangata matapō tono mea. Ā, i a ia e whakatata ana ki Heriko, tērā tētahi matapō e noho ana i te taha o te huarahi, e tono mea ana māna. Ā, i tōna rongonga i te mano e haere ana, ka ui atu, He aha tēnei? Ka mea rātou ki a ia, Ko Īhu o Nahareta e haere ana! Kātahi ia ka karanga, ka mea, E Īhu, e te tama a Rāwiri, kia aroha ki ahau! Nā, ka rīria ia e te hunga i haere i mua kia noho puku. Heoi, rahi noa ake tāna karanga, E te tama a Rāwiri, kia aroha ki ahau! Nā, ka tū a Ihu, ka mea kia ārahina mai ki a ia, ā, nō ka tata, ka ui ki a ia, ka mea, Kia ahatia koe e ahau? Ka mea ia, E te Ariki, kia titiro ahau. Ka mea a Īhu ki a ia, Titiro, nā tōu whakapono koe i whakaora. Ā, titiro tonu ake ia, ā, aru ana i a ia, me te whakakorōria i te Atua. Ā, nō te kitenga o te iwi katoa, ka whakamoemiti ki te Atua. Ūpoko 19 Ko Īhu me Hakiaha. Ā, ka tomo ia, ā, tika ana rā waenganui o Heriko. Nā, ko tētahi tangata, ko Hakiaha te ingoa i huaina ai. He rangatira pupurikana, he tangata taonga anō. I whai ia kia kite i a Īhu he pēhea rānei ia. Heoi kīhai i taea e ia i te mano, he tangata poto hoki. Nā, ka oma ia ki mua, ā, kake ana ki tētahi hikamora, kia kite i a ia, me āke hoki ia tika rā reira. Ā, nō ka tae a Īhu ki taua wāhi, ka titiro ake, ka mea ki a ia, E haki aha, kia hohoro te heke iho, me noho hoki ahau ki tōu whare āianei. Ā, hohoro tonu tōna heke iho, ā, ka koa ki a ia hei manuhiri māna. Ā, i tō rātou kitenga, ka amuamu katoa, ka mea, Kua riro ia ki te tangata hara noho ai? Nā, ka tū a Hakiaha, ka mea ki te Ariki, E te Ariki, nā e hoatu ana e ahau te hāwhe o āku taonga ki te hunga rawakore, ā, ki te mea kua riro hē mai i ahau te mea a tētahi, ka takiwhātia e ahau tāku utu. Nā, ko te meatanga a Īhu ki a ia, Nō nāianei te ora i tae mai ai ki tēnei whare, he tama nei hoki ia nā Āperehama. I haere mai hoki te Tama a te Tangata ki te rapu ki te whakaora i te mea i ngaro. Te kupu whakarite o ngā moni kōura. Ā, i a rātou e whakarongo ana ki ēnei mea, ka kōrerotia anō e ia tētahi kupu whakarite. Nō te mea e tata ana ia ki Hiruhārama, e mea ana hoki rātou, ko taua wā pū anō whakakitea ai te rangatiratanga o te Atua. Nā reira ia ka mea, I haere tētahi rangatira nui ki tētahi whenua mamao, kia riro mai i a ia tētahi rangatiratanga ka hoki mai ai. 10 āna pononga i karangatia e ia, 10 ngā pāuna i hoatu e ia ki a rātou, ka mea ki a rātou, Mahia ēnei kia hoki mai rā anō ahau. Otirā, i kino tōna iwi ki a ia, ka tono karere i muri i a ia, ka mea, E kore mātou e pai ki tēnei hei kīngi mō mātou. Ā, i tōna hokinga mai, kua riro mai hoki i a ia te rangatiratanga, ka mea kia karangatia ki a ia aua pononga i hoatu nei e ia te moni ki a rātou, Kia kite ai ia i tā tētahi i tā tētahi i mahi ai. Ka tae mai tō mua, ka mea, E te Ariki, ka ngahuru ngā pāuna kua mahia ki tāu pāuna. Ka mea ia ki a ia, Ka pai e te pononga pai. Pono tonu tāu mahi i te mea nohinohi rawa, nā, hei rangatira koe mō ngā pā 10. Ā, ko te haerenga mai o te tuarua, ka mea, E te Ariki, e rima ngā pauna kua mahia ki tāu pauna. Ka mea ia ki tēnei, Hei rangatira anō koe mō ngā pā e rima. Nā, ko te haerenga mai o tētahi, ka mea, E te Ariki, nā, tāu pauna, i te rongoā hoki i ahau i roto i te tauira. I matakū hoki ahau i a koe, nō te mea he tangata uaua koe. E tango ana koe i te mea kīhai i whakatakotoria iho e koe, e kokoti ana i te mea kīhai i ruia e koe. Nā, ko tāna meatanga ki a ia, Kai tā tōu māngai he whakahēanga māku i a koe, e te pononga kino. I mōhio koe he tangata uaua ahau, e tango ana i te mea kīhai i whakatakotoria e ahau, e kokoti ana i te mea kīhai i ruia e ahau. He aha koe tē hoatu ai i tāku moni ki te pēke? Pēnei kua riro mai taua mea i ahau, me ōna hua anō, i tōku taenga mai. Nā, ka mea ia ki te hunga e tū tata ana, Tangohia te pauna i a ia, hoatu hoki ki tērā i ngā pāuna 10. Ka mea rātou ki a ia, E te Ariki, kotahi nei 10 āna pāuna. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, ki te whai mea tētahi, ka hoatu anō ki a ia. Ki te kāhore he mea a tētahi, ko āna mea ake ka tangohia i a ia. Tēnā, ko aua hoariri ōku kīhai nei i pai ki ahau hei kīngi mō rātou, ārahina mai ki konei, ka patu ki tōku aroaro. Te tomonga manahau ki Hiruhārama. Ā, nō ka mutu ēnei kōrero, ka tūria atu e ia ki mua, ka haere ki Hiruhārama. Ā, nō ka tata ia ki Petapaki, ki Petani, ki te maunga e kīa nei ko tō ngā Ōriwa, nā, tokorua āna ākonga i tonoa e ia. I mea ia, Haere kōrua ki te kāinga e anga mai ana ki a kōrua. Ā, nō ka tomo atu, ka kite kōrua i tētahi kūao kāihe e here ana, he mea kāhore anō i nohoia noatia e te tangata. Wetekina, ārahina mai. Ki te mea hoki tētahi ki a kōrua, hei aha i wetekina ai e kōrua, kia pēnei tā kōrua kī atu, E mea ana te Araki ki a ia mōna. Nā, haere atu ana te hunga i tonoa, rokohanga atu rite tonu ki tāna i kōrero ai ki a rāua. Nā, i a rāua e wewete ana i te kūao, ka mea ōna rangatira ki a rāua, He aha kōrua ka wewete ai i te kūao nā? Nā, ko tā rāua meatanga atu, E mea ana te Ariki ki a ia mōna. Nā, ka ārahina ia ki a Īhu, ā, pangā iho e rāua ō rāua kākahu ki runga ki te kūao, whakanohoia ana a Īhu ki runga. Ā, i a ia e haere ana, ka whārikitia ō rātou kākahu ki te huarahi. Ā, i a ia e whakatata ana ki te hekenga o Maunga Ōriwa, ka koa te huihui katoa o ngā ākonga, ka anga ka whakamoemiti ki te Atua, he nui hoki te reo mō ngā merekara katoa i kite ai rātou, ka mea, Ka whakapaingia te Kīngi e haere mai ana i runga i te ingoa o te Ariki. He rongo mau ki runga ki te rangi, he korōria ki runga rawa. Nā, ka mea ētahi o ngā Parihī i roto i te mano ki a ia, E te Kaiwhakaako, rīria āu ākonga! Nā, ka whakahoki ia, ka mea, Ko tāku kupu tēnei ki a koutou, Me i noho puku ēnei, kua karanga ake ngā kāmaka. Ka tangi a Īhu mō Hiruhārama. Ā, nō ka tata ia, ka kite i te pā, ka tangihia e ia. Ka mea ia. Me i mōhio koe, a koe anō, ahakoa i tēnei rā nei anō ōu ki ngā mea e mau ai tōu rongo. Ko tēnei kua huna atu i ōu kanohi. Tērā hoki e tae mai ngā rā ki a koe, e hangā ai e ōu hoariri he parepare mōu, ā, taka noa. Ā, ka karapotia koe, ka kōpania hoki i ngā taha katoa. Ā, ka whakahoroa koe ki raro, me āu tamariki i roto i a koe. E kore anō e waiho tētahi kāmaka i runga i tētahi kāmaka i roto i a koe, nō te mea kīhai koe i mātau ki te wā i tirohia ai koe. Ka haere a Īhu ki te temepara. Ā, ka tomo ia ki te temepara, ka anga, ka pai ki waho i te hunga i reira e hoko ana. Ka mea ki a rātou, Kua oti te tuhituhi, ko tōku whare hei whare īnoi, ā, kua meinga nei e koutou hei ana mō ngā kaipāhua. Ā, whakaako ana ia i te temepara i ia rā, i ia rā. Otiia ka rapu ngā tohunga nui me ngā karaipi, me ngā rangatira o te iwi kia whakangaromia ia. Heoi, kīhai i kitea tā rātou e mea ai, nō te mea e ū ana ngā tāngata katoa ki a ia e whakarongo ana. Upoko 20. Te take e pā ana ki te mana o Ihu. Ā, i tētahi o aua rā, i a ia e whakaako ana i te iwi i roto i te temepara, e kauwhau ana i te rongopai, ka tae mai ngā tohunga nui, ngā karaipi, me ngā kaumātua ki a ia, ka kōrero ki a ia, ka mea. Kōrerotia mai ki a mātou te mana i mea ai koe i ēnei mea. Nā wai hoki i hoatu tēnā mana ki a koe? Ka whakahoki ia, ka mea ki a rātou, Māku hoki e ui ki a koutou kia kotahi kupu, mā koutou e mea mai ki ahau. Ko te iriiringa a Hoani, nō te rangi rānei, nō te tangata rānei? Ā, ka kōrero rātou ki a rātou anō, ka mea, Ki te mea tātou nō te rangi, ka mea mai ia, Ha, he aha koutou tē whakapono ai ki a ia? Ā, ki te mea tātou nō te tangata, ka ākina tātou e te iwi katoa ki te kāmaka, e whakapono ana hoki rātou he poropiti a Hoani. Na, ka whakahokia e rātou, E kore e kitea nō hea rānei. Na, ko te meatanga a Īhu ki a rātou, E kore anō e kōrerotia e ahau ki a koutou te mana i mea ai ahau i ēnei mea. Te kupu whakarite o ngā kaimahi i roto i te māra waina. Na, ka anga ia ka kōrero i tēnei kupu whakarite ki te iwi. I whakatōkia tētahi māra waina e tētahi tangata, ā, tukua ana ki ngā kaimahi, ā, haere ana ki tawhiti, ā, maha noa ngā rā. Ā, i te pō i tika ai, ka tonoa e ia he pononga ki ngā kaimahi, kia hoatu ai e rātou ki a ia ētahi o ngā hua o te māra waina. Otirā, ka whiua ia e ngā kaimahi, whakahokia kautia ana. Nā, ka tonoa anō e ia tētahi atu pononga, ā, ka whiua anō ia e rātou, ka tūkinotia, whakahokia kautia ana. Nā, ka tonoa anō hoki tētahi e ia, te tuatoru, ā, tukitukia ana ia e rātou, makā ana ki waho. Nā, ka mea te rangatira o te māra waina, Me pēhea ahau? Ka tonoa e ahau tāku tama, tāku e aroha nei? Tērā pea rātou e hopohopo ki a ia. Otirā, nō te kitenga o ngā kaimahi i a ia, ka kōrerorero ki a rātou anō, ka mea, Ko te rangatira tēnei mōna te kāinga. Tēnā tātou ka whakamate i a ia kia riro mai ai te kāinga i a tātou. Nā, makā ana ia ki waho o te māra waina, whakamatea iho. Nā, ka aha te rangatira o te māra waina ki a rātou? Ka haere ia, ka whakangaro i aua kaimahi, ka hoatu te māra waina ki ētahi atu. Ā, ka rongo rātou ka mea, Kauaka! Ka titiro ia ki a rātou, ka mea, He aha rā tēnei kua oti nei te tuhituhi? Ko te kōhatu i kapea e ngā kaihanga, kua meinga tēnei hei ūpoko mō te kokonga? Nā, ki te hinga tētahi ki runga ki tēnei kōhatu, mongamonga noa. Ki te hinga tēnei kōhatu ki runga ki tētahi, ngotangota noa ia, anō he puehu. Te take e pā ana ki te hoatu takoha. Nā, ka whai ngā tohunga nui me ngā karaipi kia hopukia ia i taua wā anō. Ka mataku rātou i te iwi, i mōhio hoki rātou i kōrerotia e ia tēnei kupu whakarite mō rātou. Nā, ka āta tirohia ia e rātou, ka tonoa mai he kaiwhakarongo, anō te āhua kei tō te hunga tika, hei hopu mō tāna kōrero kia tukua ai ia ki te rangatiratanga, ki te kaha o te kāwana. Ā, ka ui rātou ki a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako, e mōhio ana mātou he tika tāu e kōrero nei, e whakaako nei, e kore anō e manakohia e koe te kanohi tangata, engari e whakaako pono ana koe i te huarahi o te Atua. He mea tika rānei te hoatu takoha e mātou ki a Hīha, kāore rānei? Otirā, i kitea e ia tō rātou hīanga, ā, ka mea ki a rātou, He aha koutou ka whakamātautau nei i ahau? Kia kite ahau i tētahi pene. Nō wai tōna āhua me te tuhituhinga? Nā, ka whakahoki rātou, ka mea, Nō Hīha. Kātahi ia ka mea ki a rātou, Hoatu rā pea ki a Hīha ngā mea a Hīha, ki te Atua anō ngā mea a te Atua. Heoi, kīhai i taea e rātou te hopu i tētahi kōrero āna i te aroaro o te iwi. Nā, ka mīharo rātou ki tāna kupu, ā, whakarongo kau ana. Te take e pā ana ki te aranga ake i te mate. Nā, ka tae mai ētahi o ngā Haruki e mea nei kāhore he aranga, ka ui ki a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako, i tuhituhi a Mohi ki a mātou, ki te mate te tuakana o tētahi tangata, he wahine anō tāna, ā, ka mate urikore ia, me tango te wahine e tōna teina, ka whakatupu uri ai mō tōna tuakana. Nā, tokowhitu taua whānau ka tango tōmua i te wahine, ā, mate uri kore āna. Nā, ka tango te tuarua i te wahine, ā, ka mate uri kore anō ia. Nā, ka tango te tuatoru i a ia, pēnei anō ngā tokowhitu. Kāhore ā rātou tamariki i waiho ai, ā, mate iho rātou. Nā, muri iho i te katoa, ka mate hoki te wahine. Nā, i te aranga, mā wai o rātou te wahine? He wahine hoki ia nā te tokowhitu. Ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, E mārena ana, e hoatu ana ki te mārena, ngā tamariki o tēnei ao. Tēnā, ko te hunga e paingia ana kia whiwhi ki tērā ao, ki te aranga anō i roto i te hunga mate, e kore e mārena, e kore anō e hoatu ki te mārena. E kore anō rātou e āhei kia mate. E rite ana hoki ki ngā anahera, he tama hoki rātou nā te Atua, he tama nā te aranga. Nā, ko te aranga o te hunga mate, kua whakakitea mai tēnā e Mohi i tāna mō te rākau, i karangatia ai te Ariki, ko te Atua o Āperehama, ko te Atua o Īhaka, ko te Atua o Hākopa. Nā, ehara ia i te Atua nō te hunga mate, engari nō te hunga ora, e ora katoa ana hoki i roto i a ia. Nā, ka whakahoki ētahi o ngā karaipi, ka mea, E te Kaiwhakaako, he pai tāu kōrero. Kīhai hoki rātou i māia ki te ui anō ki a ia i tētahi mea. Te take e pā ana ki te Karaiti. Nā, ka mea ia ki a rātou, Nā te aha rātou i mea ai he tama nā Rāwiri a te Karaiti? Kua mea nei a Rāwiri i te pukapuka o ngā waiata, I mea te Ariki ki tōku Ariki, Hei tōku matau koe noho ai, kia meinga rā anō e ahau ōu hoariri hei tūrangawaewae mōu. Nā, ka kīia e Rāwiri he Ariki, ā, he pēhea i tama ai ki a ia? Te whakatūpato a Īhu ki ngā kaiwhakaako o te ture. Ā, i te iwi katoa e whakarongo ana, ka mea ia ki āna ākonga, Kia tūpato ki ngā karaipi. Ko tā rātou nei e rawe ai, ko ngā kākahu roroa inā hāereere rātou, e matenui ana ki ngā ohatanga i ngā kāinga hokohoko, me ngā nohoanga rangatira i ngā whare karakia, me ngā nohoanga rangatira i ngā hākari. Pau ake hoki i a rātou ngā whare o ngā pouaru, e īnoi rō ana hoki, he āhua kau. Nui rawa te hē e tau ki a rātou. Ūpoko 21. Te koha a te pouaru. Nā, ka titiro ake ia ka kite i te hunga taonga e maka ana i ā rātou moni hoatu noa ki te takotoranga moni. Ā, ka kite ia i tētahi pouaru rawakore, e maka ana i ngā moni nonohi rawa e rua ki reira. Nā, ka mea ia, He pono tāku e mea nei ki a koutou, nui kē tā tēnei pouaru rawakore i maka ai i a rātou katoa. Ko rātou katoa hoki e makā ana ko tētahi wāhi o ā rātou mea hira noa atu, ki roto ki ngā moni tuku noa. Ko ia o tōna rawakoretanga e maka ana i tōna oranga katoa. Ka kōrero a Īhu mō te wāwāhinga o te temepara. Ā, i ētahi e kōrero ana ki te temepara, ka oti nei te whakapaipai ki ngā kōhatu papai ki ngā whakahere, ka mea ia, Nā, ko ēnei mea e kite nei koutou, tērā e tae mai ngā rā e kore ai e toe tētahi kōhatu i runga i tētahi kōhatu, engari ka whakahoroa. Ngā raruraru me ngā whakatoinga. Na, ka ui rātou ki a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako, ko āhea ēnei mea? He aha hoki te tohu inā tata ēnei mea te puta? Ā, ka mea ia, Kia mahara kei māmingatia koutou. He tokomaha hoki e haere mai i runga i tōku ingoa, e mea, Ko ahau ia, kua tata te taima. Nā, kei whai i muri i a rātou. Nā, ka rongo koutou ki ngā taua, ki ngā whakaoho, kaua e mataku. Kua takoto hoki te tikanga mō ēnei mea kia mātua puta mai, taihoa ia te mutunga. Kātahi ia ka mea ki a rātou, Ka whakatika tētahi iwi ki tētahi iwi, tētahi rangatiratanga ki tētahi rangatiratanga. Tērā hoki e puta ngā rū nunui, ā, i ngā tini wāhi ka pā te matekai me ngā mate urutā, me ngā mea whakamataku hoki, me ngā tohu nunui o te rangi. Ā, kōmua ake i ēnei mea katoa pā ai ō rātou ringa ki a koutou, tūkino ai i a koutou, tuku ai i a koutou ki ngā whare whakawā ki ngā whare herehere, me te ārahi i a koutou ki ngā kīngi ki ngā kāwana mō tōku ingoa. Ā, ka waiho ki a koutou hei tohu whakaatu. Nā, whakatatūtia iho ki ō koutou ngākau, kia kaua e whakaaroa wawetia tā koutou kupu e whakahoki atu ai. Māku hoki e hoatu ki a koutou he māngai, he mātauranga, e kore e taea te whakakāhore, te pēhi e ō koutou hoa whawhai katoa. Ā, ka tukua atu koutou e ngā mātua, e ngā teina, e ngā whanaunga, e ngā hoa. Ka whakamatea anō ētahi o koutou. Ka kino anō ngā tāngata katoa ki a koutou, he whakaaro ki tōku ingoa. Otiia, e kore e ngaro tētahi makoe o ō koutou upoko. Mā te manawanui e mau ai ō koutou wairua. Ka kōrero a Īhu mō te wāwāhinga o Hiruhārama. Otirā ka kite koutou i Hiruhārama e karapotia ana e ngā taua. Ko reira koutou mōhio ai kua tata tōna whakangaromanga, hei reira kia oma te hunga i Hūria ki ngā maunga, me te hunga i waenganui ōna kia haere atu ki waho, kei haere hoki ki reira te hunga i ngā tuawhenua. Ko ngā rā hoki ēnei o te rapunga utu, e rite ai ngā mea katoa kua oti te tuhituhi. Otirā, auē te mate o te hunga e hapū ana, o ngā mea e whāngai ana ki te ū i aua rā. E nui hoki te aituā ki te whenua, me te riri ki tēnei iwi. Ā, ka hinga rātou i te mata o te hoari, ka riro pārau ki ngā iwi katoa. Ā, ka takahia Hiruhārama e ngā tauiwi, kia rite rā anō ngā wā o ngā tauiwi. Te haerenga mai o te Tama a te tangata. Ā, ka whai tohu te rā, te marama, me ngā whetū. Ā, ki runga ki te whenua he pāwera nō ngā tauiwi. He tū matatenga ki te haruru o te moana, o te ngaru. Ka whiti ngā tāngata i te mataku, i te manawapā ki ngā mea e puta mai ana ki te ao, he ngāueue hoki ngā mea kaha o te rangi. Ko reira rātou kite ai i te Tama a te tangata e haere mai ana i runga i te kapua, me te kaha me te korōria nui. Ā, nō ka tīmata ēnei mea te puta, titiro ake kia ara hoki ō koutou mātenga, ka tata hoki tō koutou whakaoranga. Te whakaakoranga o te rākau piki. Nā, ka kōrerotia e ia tētahi kupu whakarite ki a rātou. Titiro ki te piki, ki ngā rākau katoa. I te mea e pihi ana, nā, ka kite koutou, ka mātau noa ake kua tata te raumati. Waihoki, ko koutou, inā kite i ēnei mea e puta ana, ka mātau kua tata te rangatiratanga o te Atua. He pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore rawa e pahemo tēnei whakatupuranga, kia puta rā anō ēnei mea katoa. E pahemo te rangi me te whenua, ko āku kupu ia e kore e pahemo. Te mea kia mataara. Otirā kia tūpato ki a koutou anō, kei taimaha ō koutou ngākau i te kakai, i te haurangi, i ngā raruraru o te ao, ā, ka puta whakarere mai taua rā, anō he reti ki a koutou. Ka puta hoki ki ngā tāngata katoa e noho ana i te mata o te whenua katoa. Mō konei rā kia mataara, i ngā wā katoa kia īnoi tonu, kia paingia ai koutou kia mawhiti i ēnei mea katoa, me āke nei puta, kia tū hoki i te aroaro o te Tama a te tangata. Ā, i ia rā e whakaako ana ia i roto i te temepara, ā, i ia pō e haere ana, ka noho i te maunga e kīa nei ko te Maunga o ngā Ōriwa. Ā, i te atatū, ka haere mai ngā tāngata ki a ia ki te temepara ki te whakarongo ki a ia. Upoko 22 Te whakangārahu ki a Īhu Na, kua tata te hākari taro rēwena kore e kīa nei ko te kapenga. Ā, ka rapu ngā tohunga nui me ngā karaipi ki te pēhea e whakamate ai rātou i a ia, i mataku hoki rātou i te iwi. Ka whakaae a Hūra ki te tuku i a Īhu. Na, ka uru a Hātana ki a Hūra, tōna ingoa nei ko Ikariote, ko ia nei tētahi o te 12. Ā, ka haere ia, ka kōrero ki ngā tohunga nui, ki ngā rangatira hōia, me pēhea e tukua ai ia e ia ki a rātou. Ā, ka hari rātou, ka whakaae kia hoatu he moni ki a ia. Na, ka whakaae ia, ka rapu i te wā pai hei tukunga i a ia ki a rātou, i te mea e ngaro atu ana te mano. Ka whakariterite a Īhu ki te kai i te kapenga. Na, ka taka mai te rā o te taro rēwena kore e tika nei kia patua te kapenga. Ka tonoa e ia a Pita raua ko Hoani, ka mea, Tīkina, takā te kapenga mā tātou, kia kai ai tātou. Na, ka mea rāua ki a ia, Ko hea koe pai ai kia takā e māua? Ka mea ia ki a rāua, Na, ka tomo kōrua ki te pā, ka tūtaki he tangata ki a kōrua, e mau ana he kāhaka wai, e aru kōrua i a ia ki te whare e tomo ai ia. Ka kī atu ki te tangata i te whare, E mea ana te kaiwhakaako ki a koe, Kai hea te ruma e kai ai mātou ko āku ākonga i te kapenga? Ā, ka whakaaturia e ia ki a kōrua he rūma nui i runga, oti rawa te whāriki. Me taka e kōrua ki reira. Nā, haere ana rāua, ā, rokohanga atu, rite tonu ki tāna i kōrero ai ki a rāua, ā, takā ana e rāua te kapenga. Te hapa a te Ariki. Ā, ka rite te hāora ka noho ia, rātou ko ngā āpōtoro 12. Nā, ka mea ia ki a rātou, Nui atu tōku hiahia kia kai tahi tātou i tēnei kapenga, i te mea kāhore anō ahau i mate noa. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, e kore ahau e kai i tēnei a muri ake nei, kia tino rite rā anō i te rangatiratanga o te Atua. Na, ka mau ia ki te kapu, ka mutu te whakawhetai, ka mea ia, Tangohia tēnei, tuwhaina mā koutou. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, e kore ahau e inu i te hua o te waina kia tae mai rā anō te rangatiratanga o te Atua. Na, ka mau ia ki te taro, ka mutu te whakawhetai, ka whawhati, ka hoatu e ia ki a rātou, ka mea, Ko tōku tinana tēnei, e hoatu ana mō koutou. Meinga tēnei hei whakamahara ki ahau. I pērātia anō hoki te kapu i muri iho i te hapa, ā, i mea ia, Ko te kawenata hou tēnei kapu i runga i ōku toto e ringihia nei mō koutou. Otirā tēnei kei ahau nei, kei te tēpu, te ringa o te kaituku i ahau. E haere ana hoki rā te Tama a te tangata, e pērā ana me te mea i whakaritea. Otirā auē mō te tangata e tukua ai ia. Na, ka anga rātou, ka rapu ki a rātou anō, mā wai o rātou tēnei e mea? Te tautohe e pā ana ki te tino nui. Ā, ka ara anō he tautohe a rātou. Ko wai o rātou e meinga ko te tangata tino nui? Nā, ka mea ia ki a rātou, Ko ngā kīngi o ngā tauiwi e whakarangatira ana ki a rātou. Ko te hunga whai mana ki runga i a rātou ka kīia he hunga atawhai. Otiia kaua koutou e pērā. Engari kia rite ki tō muri te mea nui o koutou. Kia rite anō te tino tangata ki te kaimahi. Ko wai hoki te mea nui? Ko ia e noho ana ki te kai, ko te kaimahi rānei? Ehara rānei te tangata e noho ana ki te kai? Tēnei rā i ahau i roto i a koutou te rite nei ki te kaimahi. Otirā, ko koutou te hunga i noho tahi tonu me ahau i ōku whakamātautauranga. Ā, ka whakarite ahau i te rangatiratanga mō koutou, i te pērā me tā tōku Matua i whakarite ai mōku, kia kai ai, kia inu ai koutou ki tāku tēpu i tōku rangatiratanga. Ā, ka noho koutou ki runga ki ngā torōna, whakawā ai i ngā iwi 12 o Īharaira. Ka poropiti a Īhu i te whakakāhore a Pita. E Haimona, e Haimona! Nā, kua īnoi a Hātana kia riro koe i a ia, kia tātaritia ai koutou e ia, ānō he wīti. Otiia, kua inoi ahau mōu, kei hemo tōu whakapono, ā, ki te tahuri mai anō koe, whakakahangia ōu teina. Na, ka mea tērā ki a ia, E te Ariki, e pai ana ahau kia haere hei hoa mōu ki te whare herehere ki te mate hoki. Anō rā ko ia. Tēnei tāku kupu ki a koe, e Pita. E kore te tīkaokao e tangi āianei, ka toru āu whakakāhoretanga i tōu mātau ki ahau. Pāhi, pūtea, me te hoari. A, ka mea ia ki a rātou, I tāku tononga i a koutou, Kāhore he pēke moni, kāhore he pūtea, kāhore he hū. I hapa rānei koutou i tētahi mea? Ka mea rātou, Kāhore. Anō rā ko ia ki a rātou, Tēnā ko tēnei, ki te mea he pēke moni tā tētahi, mauria atu, me te pūtea anō, me ia hoki kāhore āna hoari, Hokona atu tōna kākahu ka hoko mai ai i tētahi. Ko tāku kupu hoki tēnei ki a koutou, ko te tikanga tēnei, kia rite i ahau te mea kua oti nei te tuhituhi, arā kua huihuia ia ki te hunga hara, he tutukitanga hoki tō ngā mea mōku. Nā, ka mea rātou, E te Ariki, nā, e rua ēnei hoari. Ka mea ia ki a rātou, Kāti anō. Ka inoi a Īhu i runga i Maunga Ōriwa. Nā, ka puta atu ia, ka haere ki Maunga Ōriwa. Ko tāna hanga hoki tērā, me te aru anō āna ākonga i a ia. Ā, i a ia i taua wāhi, ka mea ia ki a rātou, Me īnoi, kei uru koutou ki te whakamātautauranga. Na, ka mawehe atu ia i a rātou, kei tō te taunga kāmaka te matara, ā, ka tuku i ōna turi, ka īnoi, ka mea. E pā, ki te pai koe tangohia atu tēnei kapu i ahau. Otirā kauaka e waiho i tāku e pai ai, engari i tāu. Nā, ka puta mai ki a ia tētahi anahera i te rangi, e whakakaha ana i a ia. Ā, i te oke o tōna wairua, ka hōhonu ake tāna īnoi. Ko tōna kakawa ka pēnā i te tepe toto e turuturu iho ana ki te whenua. Nā. Ka ara ia i te īnoi, ā, ka tae ki āna ākonga, rokohanga atu e moe ana rātou, he ngākau pōuri hoki. Nā, ko tāna meatanga ki a rātou, He aha koutou ka moe ai? Whakatika ki te īnoi, kei uru koutou ki te whakamātautauranga. Te hopukanga o Īhu. I a ia e kōrero ana, nā, ko te huihuinga tāngata, ā, ko tērā e huaina rā, ko Hūrā, ko tētahi o te 12, e haere ana i mua i a rātou. Ā, ka whakatata ia ki a Īhu ki te kihi i a ia. Anō rā ko Īhu ki a ia, E Hūrā, he kihi tāu hei tuku mō te Tama a te tangata? Ā, nō te kitenga o te hunga i tōna taha i ngā mea tērā e tūpono, ka mea rātou, E te Ariki, me patu rānei e mātou ki te hoari? Nā, hāua iho e tētahi o rātou te pononga a te tohunga nui, poroa ana tōna taringa matau. Nā, ka oho a Īhu, ka mea, Kāti rā i tēnei. Whakapākia ana tōna taringa, nā, kua ora. Kātahi a Īhu ka mea ki ngā tohunga nui, ki ngā rangatira o te temepara, ki ngā kaumātua i haere atu ki a ia. He tāhae ahau i haere mai ai koutou me ngā hoari, me ngā patu, i ahau e noho ana i a koutou i te temepara i ia rā, i ia rā. Kīhai i totoro mai ō koutou ringa ki ahau. Otirā, nō koutou tēnei hāora, ko te kahanga hoki o te pōuri. Ka whakakāhorengia a Īhu e Pita. Na, ka hopukina ia e rātou, ka ārahina atu, ā, kawea ana ki roto ki te whare o te tino tohunga. Ko Pita ia i aru mai i tawhiti. Ā, nō ka oti i a rātou he kāpura te tahu ki waenga marae, i a rātou e noho tahi ana, ka noho hoki a Pita i waenganui o rātou. Nā, ka kitea ia e tētahi kōtiro, i a ia e noho ana i te mārama o te kāpura, ā, matatau tonu te titiro ki a ia, ka mea, I a ia anō hoki tēnei. Nā, ka whakakāhore ia ki a ia, ka mea, E kō, kāhore ahau e mōhio ki a ia. Ā, taro kau iho ka kite tētahi atu i a ia, ka mea, Nō rātou hoki koe! Nā, ka mea a Pita, E mara, kāhore! Ā, me te mea kotahi te hāora i muri iho, ka tohe anō tētahi atu, ka mea, He pono i a ia anō hoki tēnei, nō Karirī hoki! Ā, ka mea a Pita, E mara, kāhore ahau e mātau ki tāu e mea nā. Ā, i reira pū anō, i a ia e kōrero ana, ka tangi te tīkaokao. Nā, ka tahuri te Ariki ka titiro ki a Pita. Ā, ka mahara a Pita ki te kupu a te Ariki, ki tāna meatanga ki a ia, E kore e tangi te tīkaokao, ka toru au whakakāhoretanga i ahau. Nā, haere atu ana a Pita ki waho, ā, nui atu tōna tangi. Ka taunutia, ka patua a Īhu. Nā, ka taunu ngā kaipupuri o Īhu ki a ia, ka whiu i a ia. Ka kōparea ōna kanohi, ā, ka ui rātou ki a ia, ka mea, Poropiti mai, nā wai koe i papaki? He maha hoki ērā atu kupu kino i kōrero ai rātou ki a ia. Ka mauria a Īhu i te aroaro o te rūnanga. Ā, i te aonga tonutanga o te rā, ka huihui ngā kaumātua o te iwi, ngā tohunga nui me ngā kareipi, ā, ārahina atu ana ia ki tō rātou rūnanga, ka mea rātou, Ki te mea ko te Karaiti koe, kōrerotia mai ki a mātou. Anō rā ko ia. ki a rātou, Ki te kōrerotia e ahau ki a koutou, e kore koutou e whakapono. Ki te ui ahau, e kore koutou e whakahoki kupu mai ki ahau. Haere ake nei ka noho te Tama a te tangata ki te matau o te kaha o te Atua. Na, ka mea rātou katoa, Ko te Tama rānei koe a te Atua? Anō rā ko ia ki a rātou, Kua kōrerotia mai nā e koutou, ko ahau ia. Nā, ka mea rātou, Hei aha ake he kaiwhakaatu mā tātou? Kua rongo nei hoki tātou i tā tōna māngai. Upoko 23 Ka mauria a Īhu i te aroaro o Pirato. Kātahi ka whakatika tō rātou huihui katoa, ā, ārahina ana ia ki a Pirato. Nā, ka anga rātou, ka whakapā hē ki a ia, ka mea, Kua mau i a mātou tēnei tangata, e kukume kē ana i te iwi, e mea ana kia kaua e hoatu te takoha ki a Hīhā, e kī ana he kīngi ia, ko te Karaiti. Nā, Ka ui a Pirato ki a ia, ka mea, Ko koe rānei te Kīngi o ngā Hūrai? Ka whakahoki ia ki a ia, ka mea, Kua kōrerotia mai nā e koe. Nā, ko te meatanga a Pirato ki ngā tohunga nui, ki ngā mano, Kāhore tētahi hē o tēnei tangata i mau i ahau. Ā, nui atu tā rātou tohe, ka mea, E whakatūtehu ana ia i te iwi, e whakaako ana puta noa i Hūria, tīmata mai i Karirī, ā, tae noa mai ki konei. Ka tonoa a Īhu i te aroaro o Herora. I te rongonga ia o Pirato ki Karirī, ka ui, Nō Karirī rānei tēnei tangata? Ā, i tōna mōhiotanga nō te rangatiratanga ia o Herora, ka tonoa ia ki a Herora, i Hiruhārama hoki ia i aua rā. Nā, i te kitenga o Herora i a Īhu, nui rawa tōna hari, kua roa ia e hiahia ana kia kite i a ia. He maha hoki ngā mea i rangona e ia mōna. Nā, ka tūmanako ia kia kite i tētahi merekara e meinga ana e ia. Nā, he maha ngā kupu i ui ai ia ki a ia. Heoi, kāhore kau he kupu i whakahokia e ia. Nā, tū ana ngā tohunga nui me ngā karaipi, kaha rawa hoki tā rātou whakapā hē ki a ia. Nā, ka whākorekore a Herora rātou ko āna hōia ki a ia, ka taunu. Ā, ka oti ia te whakakākahu ki te kahu whakapaipai, ka whakahokia atu ki a Pirato. I taua rangi anō ka houhia te rongo a Pirato rāua ko Herora, i mua hoki e mauāhara ana ki a rāua. Ka whakataua a Īhu ki te mate. Na, ka karangatia e Pirato ngā tohunga nui, ngā rangatira, me te iwi anō, ka mea ia ki a rātou, Kua kawea mai nei e koutou tēnei tangata ki ahau, me te kī anō kei te kukume kē ia i te iwi, ā, ka oti nei ia te uiui e ahau i tō koutou aroaro. Nā, kīhai i mau i ahau tētahi hē o tēnei tangata i roto i ngā mea i whakapāngia nei e koutou ki a ia. Ā, kīhai anō hoki a Herora, nāna ia i whakahoki mai ki a tātou. Nā, kāhore āna mahi e tika ai kia mate ia. Nā, me whiu ia e ahau, ka tuku atu ai. Kua takoto hoki te tikanga kia tukua atu tētahi ki a rātou i te hākari. Nā, ka pānui rātou ki te karanga, ka mea, Whakamatea tēnei! Ko Parapa te tuku mai ki a mātou! Ko tēnei hoki i makā ki te whare herehere mō te nananga i nanā ai ia i roto i te pā, mō te patu tangata. Nā, ka mea atu anō a Pirato, he mea hoki nāna kia tukua a Īhu. Heoi, hāmama ana rātou, mea ana, Rīpekatia ia! Rīpekatia! Ka mea anō ia ki a rātou, Ko te toru o ngā meatanga. He aha rā te kino i meinga e tēnei tangata? Kāhore anō i mau i ahau tētahi hē ōna e mate ai. Māku ia e whiu, ka tuku atu ai. Otirā, nui atu ō rātou reo ki te tohe e tono ana kia rīpekatia ia. Ā, riro rawa i tā ō rātou reo. Nā, ka whakaotia e Pirato kia waiho i tā rātou i tono ai. Nā, ka tukua anō ki a rātou te tangata i makā ki te whare herehere mō te nananga mō te patu tangata, tā rātou hoki i tono ai. Ko Īhu ia i tukua ki tā rātou i pai ai. Ka rīpekatia a Īhu. Ā, i a rātou e ārahi ana i a ia, ka mau rātou ki tētahi tangata o Hairini, ki a Haimona, e haere mai ana i ngā whenua, ā, utaina ana ki a ia te rīpeka, kia amohia i muri i a Īhu. Nā, he nui te huihuinga o te iwi i aru i a ia, me ngā wāhine hoki e tangi ana, e auē ana ki a ia. Nā, ka tahuri a Īhu ki a rātou, ka mea, E ngā tamāhine o Hiruhārama, kaua e tangi ki ahau, engari me tangi ki a koutou anō, ki ā koutou tamariki. Tērā hoki e puta ngā rā e mea ai rātou, Koa tonu ngā pākoko, me ngā kōpū kāhore i whānau, me ngā ū kāhore i ngotea. Ko reira tīmata ai rātou te mea ki ngā maunga, horo iho ki runga ki a mātou, ki ngā pukepuke hoki, hīpokina mātou. Ki te meinga hoki ēnei mea e rātou i te rākau e kai mata ana, ko te aha e meatia i te rākau ka maroke? Nā, tērā atu ētahi tokorua he hunga mahi kino, E ārahina ngātahitia ana me ia kia whakamatea. Ā, ka tae rātou ki te wāhi e kīia nei ko te Angaanga, ka rīpekatia ia ki reira, me aua kaimahi kino, kotahi ki matau, kotahi ki mauī. Nā, ka mea a Īhu, E Pā, houhia te rongo ki a rātou, kāhore hoki rātou e mōhio ki tā rātou e mea nei. Ā, wehewehea ana ōna kākahu e rātou, he mea maka ki te rota. Me te tū anō te iwi mātakitaki ai. Ko ngā rangatira hoki ka tāwai ki a ia, ka mea, Ko ērā atu i whakaorangia e ia, māna anō ia e whakaora, ki te mea ia ko te Karaiti a te Atua, ko tāna i whiriwhiri ai. Ko ngā hōia ētahi i taunu ki a ia, ka haere mai me te kawe mai he winika ki a ia, ka mea, Ki te mea ko koe te Kīngi o ngā Hūrai, whakaora i a koe! Ā, tērā te mea i tuhituhia ki runga ake i a ia. Ko te Kīngi tēnei o ngā Hūrai. Nā, ko tētahi o ngā kaimahi kino i whakairia rā, i kohukohu ki a ia, i mea, Ki te mea ko te Karaiti koe, whakaorangia koe, māua hoki! Nā, ka whakahoki tētahi, Ka riri ki a ia, ka mea, E kore rānei koe e wehi ki te Atua? Kei tēnei mate tahi nei hoki koe. Ka tika rāia tō tāua, ka whiwhi hoki tāua ki ngā mea e tika ana mō ā tāua hanga, ko tēnei ia kāhore āna mahi hē. Nā, ko tāna meatanga ki a Ihu. E te Ariki, kia mahara koe ki ahau ina haere mai koe i runga i tōu rangatiratanga. Anō rā ko Īhu ki a ia. He pono tāku e mea nei ki a koe, ko waianei koe noho ai ki ahau ki Pararaiha. Te matenga o Ihu. Na, kua tata ki te ono o ngā hāora, ā, ka pouri ā runga o te whenua katoa, tae noa ki te iwa o ngā hāora. I pouri hoki te rā, ā, i wāhia te ārai o te whare tapu i waenganui pū. Ā, nui atu te reo o Ihu ki te karanga, i mea ia, E Pā, tēnei tōku wairua ka tukua atu nei ki ōu ringa. Ka mutu ēnei kupu, ka hemo ia. Ā, i te kitenga o te Keneturio i taua mea, ka whakakorōria ia i te Atua, ka mea, He pono, he tangata tika tēnei. Me te hunga katoa hoki i huihui mai ki te mātakitaki, i tō rātou kitenga i aua mea i meatia rā, ka pātuki i ō rātou uma, ā, kī ana. Ā, ko te hunga katoa i mōhio ki a ia, rātou ko ngā wāhine i aru mai i a ia i Karirī, i tū mai i tawhiti mātakitaki ai ki ēnei mea. Te tanumanga o Ihu. Nā, tērā tētahi tangata, ko Hōhepa te ingoa, he tangata noho rūnanga, he tangata pai, he tangata tika. Kīhai ia i whakaae ki tō rātou whakaaro, ki tā rātou mahi. Nō Arimatia ia, nō tētahi pā o ngā Hūrai, ā, he tangata ia e tatari ana ki te rangatiratanga o te Atua. I haere ia ki a Pirato, ā, tonoa ana e ia te tinana o Īhu. Nā, ka tangohia iho e ia taua tinana, ā, takaia ana ki te rīnena. Ka waiho ki te rua i hāua ki roto ki te kōhatu, kāhore hoki i takoto noa tētahi tangata ki reira. Na, ko te rā takanga hākari ia, ā, meāke pūao te hāpati. I aru anō ngā wāhine i haere tahi mai nei me ia i Karirī, ā, kite ana i te urupā, i te whakatakotoranga anō o tōna tinana. Nā, ka hoki rātou, ka mahi i ngā mea kakara i ngā hinu, ā, noho ana i te hāpati, he whakaaro hoki ki te ture. Upoko 24. Te Aranga. Nā, i te rā tuatahi o te wiki, i te tino ata pō, ka haere mai rātou ki te urupā me te mau mai i ngā mea kakara kua mahia nei e rātou. Ā, rokohanga atu e rātou kua hurihia te kāmaka i te urupā. Ā, ka tomo rātou ki roto, kīhai i kitea te tinana o te Ariki, o Ihu. Nā, i a rātou e pōkai kaha ana ki tēnei, nā, tū ana ngā tāngata tokorua i ō rātou taha, uira tonu ngā kākahu. Nā, i a rātou e mataku ana, e kūpapa iho ana ō rātou kanohi ki te whenua, ka mea rāua ki a rātou, He aha koutou ka rapu ai i te tangata ora i roto i te hunga mate? Kāhore ia i konei, engari kua ara. Kia mahara ki tāna i mea ai ki a koutou i a ia anō i Karirī, ki tāna meatanga, Kua takoto te tikanga kia tukua te Tama a te tangata ki ngā ringa o te hunga hara, kia rīpekatia, ā, i te toru o ngā rā ka ara. Nā, ka mahara rātou ki āna kupu, ā, hoki mai ana i te urupā, ka kōrero i ēnei mea katoa ki te 11, ki a rātou ko ērā atu katoa. Nā, ko Meri Makarīni rātou ko Hoana, ko Meri whaea o Hēmi, ko ō rātou hoa wahine, ngā kaikōrero i ēnei mea ki ngā āpōtoro. Ā, ko te āhua o aua kupu ki tā rātou whakaaro, he mea tito noa. Kīhai i whakaponohia e rātou. Kātahi ka whakatika a Pita, ka oma ki te urupā. Ā, ko tōna pikonga iho ka kite, ko ngā kākahu tākai anake e takoto ana. Ā, hoki ana ki tōna whare me te mīharo anō i roto i a ia ki taua mea i meatia. Te haere ki Emauha. Na, tokorua o rātou e haere ana i taua rā ki tētahi kāinga, e 60 pāronga te matara i Hiruhārama, ko Emauha te ingoa. E kōrerorero ana hoki rāua tētahi ki tētahi ki ēnei mea katoa i meinga. Ā, i a rāua e kōrerorero ana, e uiui ana ki a rāua, nā, ko Īhu, ko ia tonu kua whakatata, ā, haere tahi ana me rāua. I puritia hoki ō rāua kanohi i kore ai rāua e mōhio ki a ia. Nā, ka mea ia ki a rāua, He aha ēnei kupu e kōrero nei kōrua ki a kōrua, i a kōrua e haere nei? Nā, ka tū rāua, kīhai i korikori, me te āhua pōuri. Nā, ka whakahoki tētahi, ko Kereopa te ingoa, ka mea ki a ia, I Hiruhārama koe e noho ana, ā, ko koe anake kāhore i mōhio ki ngā mea kua meinga nei ki reira i ēnei rā? Ka mea ia ki a rāua, Ki ēhea mea? Ka mea rāua ki a ia, Ki ngā mea o Īhu o Nahareta. He poropiti hoki ia, he kaha tāna mahi, tāna kupu i te aroaro o te Atua. o te iwi katoa, ki tōna hoatutanga e ngā tohunga nui, e ō mātou rangatira hoki, kia tukua ki te mate, ā, rīpekatia ana ia. I tūmanako anō mātou ki a ia, māna e whakaora a Īharaira. Nā, i te taha o ēnei mea katoa, ko te toru tēnei o ngā rā i meinga ai ēnei mea. Ā, Mīharo noa iho mātou ki ētahi wāhine o mātou, i haere i te atatū ki te urupā. Heoi, i te korenga i kitea e rātou tōna tinana, ka hoki mai, ka mea, i kitea anō e rātou he putanga anahera, e kīia ana mai kei te ora ia. Nā, ka haere atu ētahi o ō māua hoa ki te urupā, ā, rokohanga atu, rite tonu ki tā ngā wāhine i kōrero ai. Otirā kīhai ia i kitea. Nā, ko tāna meatanga ki a rāua, E te hunga whakaaro kore, ngākau pūhoi ki te whakapono ki ngā mea katoa i kōrero ai ngā poropiti. Kāhore ianei i takoto te tikanga kia pā ēnei mea ki a te Karaiti, kia tomo ia ki tōna korōria? Nā, ka tīmata ia ki tā Mohi, ki tā ngā poropiti katoa, whakaaturia ana ki a rāua ngā mea mōna o ngā karaipiture katoa. Ā, ka tata ki te kāinga i haere ai rāua, nā, ka ahu atu ia, me te mea e haere tonu ana ia. Nā, ka tohe rāua ki a ia, ka mea, E noho ki a māua, kua ahiahi hoki, kua tītaha te rā. Nā, ka tomo atu ia, ka noho ki a rāua. Ā, i tōna nohoanga iho ki a rāua ki te kai, ka mau ia ki te taro, ka whakapai, ka whawhati, ā, hoatu ana ki a rāua. Nā, kua kite ō rāua kanohi, ā, ka mōhio ki a ia, ā, ngaro whakarere atu ia i a rāua. Ā, ka mea rāua ki a rāua, Kīhai koia ō tāua ngākau i muramura i roto i a tāua, i a ia e kōrero ana ki a tāua i te ara, e whakaatu ana i ngā karaipiture ki a tāua? Nā, ka whakatika rāua i taua hāora anō, ā, hoki ana ki Hiruhārama. Ā, rokohanga atu, kua huihui te 11 me ō rātou hoa, e mea ana, Koia rawa anō, kua ara te Ariki, kua puta ki a Haimona. Nā, ka kōrerotia e rāua ngā meatanga i te ara, tō rāua mōhiotanga hoki ki a ia i te whatiwhatinga o te taro. Ka puta mai a Īhu ki āna ākonga. Ā, i a rāua e kōrero ana i ēnei mea, nā tērā ia tū ana i waenganui o rātou, mea ana ki a rātou, Kia tau te rangimārie ki a koutou. Otirā, kōwera ana rātou, wehi ana, i mahara hoki he wairua tā rātou i kite ai. Nā, ko tāna meatanga ki a rātou, He aha koutou ka pororaru ai? Nā te aha hoki i puta ake ai ngā whakaaroaronga i roto i ō koutou ngākau? Tirohia ōku ringa me ōku waewae, ko ahau tonu tēnei. Whāwhākia ahau, kia kite ai koutou kāhore hoki o te wairua kikokiko, whēua rānei, pēnei i ōku e kite mai nā e koutou. Ā, nō ka kōrerotia e ia tēnei, Ka whakakitea e ia ki a rātou ōna ringa me ōna waewae. Ā, i a rātou kāhore nei i whakapono i te hari, e mīharo ana hoki ka mea ia ki a rātou, He kai rānei tā koutou kei konei? Nā, ka hoatu e rātou ki a ia tētahi ika, he mea tunutunu. Nā, ka tango ia, ā, kainga ana e ia i tō rātou aroaro. I mea anō ia ki a rātou, Ko ngā kupu ēnei i kōrero ai ahau ki a koutou, i ahau anō i a koutou. Me whakarite ngā mea katoa kua oti te tuhituhi i roto i te ture a Mohi, i ngā poropiti, i ngā waiata mōku. Kātahi ia ka whakamakoha i ō rātou hinengaro, kia mātau ai ki ngā karaipiture, ka mea ki a rātou. Ko te mea tēnei i tuhituhia, ko te tikanga anō tēnei, ko te Karaiti kia whakamamaetia, kia ara anō i te hunga mate i te toru o ngā rā, kia kauwhautia hoki te rīpenetā, me te murunga hara i runga i tōna ingoa ki ngā tauiwi katoa, ki Hiruhārama tīmata ai. Nā, ko koutou hei kaiwhakaatu mō ēnei mea. Nanā, māku e tuku ki a koutou te mea i kōrerotia i mua e tōku Matua. Otiia e noho koutou ki te pā, ki Hiruhārama, kia whiwhi rā anō ki te kaha i runga. Ka tangohia ake a Īhu ki te rangi. Nā, ārahina ana rātou e ia ki waho, ki Petani, nā, kua ara ōna ringa, whakapaingia ana rātou e ia. Ā, i a ia e whakapai ana i a rātou, ka mawehe atu ia i a rātou, kāhakina atu ana ki te rangi. Nā, ka koropiko rātou ki a ia, ā, hoki ana ki Hiruhārama, he nui hoki te koa. Ā, noho tonu ai rātou i te temepara me te whakapai ki te Atua. Āmine.